нохчий, как чеченцы, как нация, как республика, как государство, вай ца хилийта, вот, оццуьнца бу-кх ша болу тӀом хьагуш болу. Цундела, тӀедеача вай арабский культура, гӀазкхий культура. Вайна ми гӀазкхий гӀоли мер кӀелахь болу. Ӏарбаша вайн лур йош шу ма яц, гӀазкхаш кӀел бахчам. Там разница, что это культура, что это культура, вай разница яц. Это не наша культура, цхьатерра боьхалла ю иза. Да, гӀазкхий гӀоли бош. ГӀазкхаш Ӏийчам, цара эца бахьана санна пенси хӀума луш хьуна, Ӏарбаша маьждиг дар бе, кхин ма гӀодий дош ма дац шена вахте. Вайна хӀун разница ю? ХӀара боьхалла, важа боьхалла ба, специально нохчийн къам тӀом беш ду, ора хала метта йолу, вай хӀун дийр ду? ХӀара нохчийн къам вообще изнутри, йиса нохчалла дӀайоккхур ю, кхо юкъ йолу аьлла дац, хьан баьхкина кхара нах бац. Ах, цара гӀо динера, хӀара дина, сабар дел, цара гӀо дина, дина долу гӀо дустур ду вай. Хата бер Ӏарбаш, цхьа бӀе стаг веана ву. Цара дина долу зе дуй тахана расхлёбывать деш, кхидӀа а расхлёбывать де. Зе дуй, дӀадер долу, дӀа ца дохуш, вайн дуьсур долу зе дуй цара заложить дина вирус. Пайда буьйцур бу вай, и зе дуй тахана а дохкуш долу дуй цара заложить дина долу. И дуьйцур дустур ду-кх вай. Всё. Боьха хӀума хилла-кх, Фатхи, ямарт хӀума хилла къоман. Хьо маца веана, хьо хӀинццалц мича вара хьо? Хьо чу вуьтур волуш ма вара хьо, тӀом баллалц хӀун деш Ӏаш вара хьо? Эццал дин цӀена хилча, ма хилча хьо тхуна хӀун деш хьалхе, хӀунда ца вара хьо, хьан и цӀена дин довзийта? Теш бехкаш бу-кх кхара ямарт. Дин теш бехк бу, дин иштта дан ма дуй. И ша Магомед теш бехкаш беш лелла стаг ма ву. Нахана шен нормально буьйсанна бийшара Ӏаш болу маьрша нахана теш бехкаш беш лелла стаг ву-кх. Э, теш бехканца ваха а вехаш, и жуьлкаш гулдина. Ша дин иштта ма ду, пичча мучу даьлла-кх. Даллалц къамел дина ша какой? Даллалц къамел дина. И пичча ючу. Эхь ма ду. Нохчичун эхь ду-кх. ХӀара нохчо хилли хӀара, или действительно нохчо вуй хӀара, Фатхи? ХӀара хӀума дуьйцуш вара цара ерриге. Иорданера хьавеана ву ши ча, вожа долума лелийна. ХӀара вообще нохчо ва вуй хӀара, стопроцентно. Маршалла ду шуьга, дуьйцу хила массаре. Дика хаттар ду, хазийча диннарг. ДӀа мел ваьлларг хӀара суьйли хуьлуш хьавогӀуш ма ву хӀокху, хӀара къам цӀела керчош. ХӀара ша нохчи валахь, прикинь, там, вообще ублюдок ю-кх и. Абдрахман Автурханов, цу тӀехь яздина ю-кх, вай тӀехь нах эха муха бора. Салха дийца а дийцара. Цхьана дийнахь, базар дийнахь, Ӏарбо духар а доьхна, цхьаъ вара бах базарахь. Базарахь ду моьтту суна хьовша. Аккха вай цунна эхалуш ма дай. Аккха сразу Ӏарбой махкара веана хӀара иза вай. Аккха цара иштта нахана тӀе дӀасаводийна кхара. Известный бойуш болу нах бу уьш цхьа. Хилла-кх вай нохчаш. Царна дӀасавигна хӀара КГБ, НКВДшник хилла бан хӀара беллой. Представьте, и хӀумаш цхьа а дӀадевлла дац церан. Уьш даиман просто цхьацца хӀумаш хуьйцу, обличье хуьйцу. ХӀокхахь нохчийн культура вукхана Ӏарбой халат ю. Иштта хӀумаш хуьйцу. Но контора цхьаъ ю. ТӀаккха цо аьлла хилла, иштта вайна гӀо дийр долуш ду. Короче, шайн цхьана тӀуьгуш, вукхунна тӀуьгуш, дӀавуьгуш иштта. Шайн спискаш вовшахтоха. Масса тӀемало хир ву, вайна герз ду хьадохьуш, иза мел ву хаа деза, мила шайн спискаш, фамилияш, хӀумаш. Эцу наха, ах, представь, вай хӀара къам мел наивный ду. Эцу наха, и бу боху нах, церан шайн цӀена хаза, шайн дог валаш цхьамма ду моьттуш, представь, тӀаккха цо бах, эцу тӀе нах бойучу меттехь базарахь Ӏарбий духар а доьхна, открыто юха кхин тем более вайна гӀо дийр долуш ву бохуш, эццал кхин цхьацца киншка йоьш цигахь ду нохчийн къам бераш санна эгӀалора бохуш. И горциг, и кхо книга уьш цигахь ду, цхьамма дуьйцуш. Бераш санна, дуьйцу хӀуманах тешар, бераш санна эгӀалора уьш бохуш. Действительно, вай эгӀалуш дацара, хӀара дин дуй, эца хаза а дуьйцуш, эгӀийна ду вай. Хаза дийцча, действительно, ма хаза дин ду вай аьлла дац. ТӀаккха эца наха спискаш хьагулйина, и цхьана буса и нах мел берш хьалахьийра бах. Представьте, вай наивность юй. Бусулба динца дин ду шуна. Вай тешар дуй хӀума а хууш. ХӀара фатхи яр, хӀара мел йолу хӀумаш яц. ХӀорш вайна тӀехь даиман эца вай бунчура ара ца довлий. ХӀара фатхи яр хир бу шуна, Багаудин яр хир бу шуна. ХӀара хӀо эцарна хьалхарчу нирят деш, хӀара Абу Хьамза яр хир бу шуна, кхин иштта хир бош бу шуна. ХӀара къам ма цара чу сада дуьтур дац. Ас малар, И дин хьайн даг чу йитина вирус ю, боьхалла чу йити. И размножаться деш, цо хьо изнутри гнить начинаешь ты. ХӀунда аьлча хьоьгара хьан нохчалла цо дӀайоккхуш. Цундела и дин вайн чу хӀунда тоьхна ду хӀинца, и нохчалла дӀаяккха. Всё, хьо, ты начинаешь гнить, уже хьуна хьайн нохчалла ца еза, малара цхьаболчара санна, кафиралла ю, хӀара ю, важа ю, мунафикалла ю. Иза проброс ю еш, кхечаьрга ду, цхьа чӀогӀа ала дезаш ду, хӀа, дац. Мы начинаем, цхьа дика хӀун ду? ХӀара дийца вай хилар, вайн дийца бацара. Но сегодня есть мы, кхидӀа дийца. ХӀара процесс дӀайолаелла ю. Вай гнить дайта йиш яц хӀара къам. Кхетий шу, вай мигир дац. ХӀара именно эц накъост малла лакхара бала хӀумас, эц динца хӀара къам дӀадоккху план ю церан бахарх цо. ХӀара бала хӀу иза. Динца дӀадоккху, действительно, хӀара вирус ю-кх вайн чу кхоьссина. Эц вирусо болх беш, именно нохчийн къоман вайгара нохчалла дӀаяккха болх беш ю-кх и. А вай ваьш тӀегӀерташ ду цига. Хьажа вай кхийла. Вахьа а теа, ша цхьана хьоьжуче куза хьаоьцуш шеца. ТӀаьхьа висина кхоьруш, вахьтаӀ дуй. Шен хенна вахьтаӀ а етташ. Хьан представь, хьайн заложить ду, да, туьйранаш дуьйцу. Цхьа хаза, цхьа жуьгти воьдуш вара воккха стаг. Лера, аз гена йоьдуш хилла, малх сацо безаш дуй, дӀа ца йоьрш, я ца даӀаш цо ца, я цхьа жима обогнать дан меттиг ца хилла те цигахь, цу новкъа ца даийта гӀерташ бохуш. Вай аша байина болу жуьгти, кхинаш туьйра ма ду. ХӀаъ, цу гена яа хилла, малх сацо безаш, цец волкхуш. Эццал чӀогӀа да, и туьйранаш юьйцуш вайна. Эхь ду шуна хӀара. Нохчех товш хӀума дац. Шен нохчийн хӀума дита а дитира, Ӏарбо хӀумаш тӀелацар дуй. Эс маллара цхьа а дин дац, и цара, и дин, и Магомед валли лелийна хӀумаш ду-кх уьш. И нах хьийзош, и цӀераш церан Ӏарбойн цӀераш ю уьш. Магомед валли, Магомед тиллина цхьа а цӀе яц, шен Магомед цуьнан дас-нанас тиллина ю. Абу-Бакар цуьнан шен дас-нанас тиллина ю. Къуддус ю, Ӏумар ю. Церан хилла цӀераш ю-кх, церан гӀиллакхаш ду-кх уьш. Цхьа а Магомед ша веанера аьлла, цхьа хӀума дӀадаьккхина дац. Шен дайшна лелийнарг дӀалелийнарг цо. И дин тӀулгаш дӀадаьккхина цо, и цхьа тӀулг Ӏадбитина. ХӀунда аьлча важа тӀулгаш Ӏаддитина цунах бардак хилира, хӀунда аьлча вукхара шайн тӀулгаш боху, шайчо и бах, хьайчо и бах боху иза Ӏуьйшуш. Вот Рамзан санна и тӀулгаш дӀа кхин хӀума дац. А тахана и нохчи кӀант ца хезна, делкъана чу веана, цуьнга хаьттира, ахьа 9 шо кхаьчна йоӀ лури-мари воккха 53 года кхаьчча стагиг. Цо элира, а цо хӀун элира, смотря кто. А цуьнга аьлча пайхамар хилча, цо хӀун элира, даг ца догӀуш, ну, хӀаъ, лур яра. И суна и хезна, за вуха хилира суна, ара елира со. Цхьа И нах, и дийр ду, и вот закладывается, семена уже заложены, кто-то этим уже заболел, вирус кхетта. Смотря на какой стадии, цхьа жима нохчий йиснал бу, но лечение еш яц и цу хӀуманна. Никто сегодня лечит. Мы только начали, сами вылечились и начали потихоньку. Но мы не медики, это, и лечить. Сайн лууш ца. Атта элира цо, и цуьнга хаьттича, ахь дӀалур яри? ХӀаъ, лур яра. Дукха атта элира. Ибрахим, Хаьаш вац, запись йиш яра ас, сайн цхьа хаьаш дерг ала хьожур вара со. Ну, суна наха ян ца лаьара, запись кхочур дӀаяха лаьара суна. ХӀара Маржан, хӀокху чохь ийман хӀума доцу ду хьуна, хӀокху чохь хаттар дича дуй, эцу пайхамаре дуй, там ша маре гӀур вара цунна, элира хьуна. ХӀа, суна дагадогӀу тохара и стаг. А, йоӀ яларан цхьа хӀума доцу ду. Ахьа, лур яра, но адамал доцуш ду, иштта униженный состояние охьадайтина вай. Цара-м лур яра, но цхьа хӀума ду. Чулам ша вахар волу ду, ша вахча. Вай, цаьрга ала хӀун ду, аша и дийр ду, шу и дан гӀерташ ду нохчашна юкъехь, но цхьа хӀума ду, оха шоьга и дойтур дац. Шу и дан гӀерташ ду, даржо гӀерташ, аша и дийр дош ду шайн ницкъ хилахь. ХӀунда аьлча дӀадолла делча, и дӀагӀур долуш ду. Юха церан бераш действительно нохчаша и лелийр бу, вай дайша лелийр бу. Хьан кхуьу цунна, Ӏарбаша санна нормально ду боьттур ду. Аша я гӀуьйтур яра, я лур яра, но цхьа хӀума ду, нохчашна юкъехь шоьга и оха дойтур дац. Нохчашна юкъехь дойтур дац, хӀунда аьлча нохчаша хӀинццалц лелийна хӀума дац. Дойтур дац, хӀокхарна дийр дара. ХӀунда аьлча аса ма бахара нохчалла кхаьчна я яц. Кхаьчна нохчалла хӀун ю цара, хӀунда дайша дийца а ца дийцина. Дайша шаьш ца хилла и дийца къонахой, шайгахь ца хилла, хӀунда дайша гуш ма бу вай. Къонахой кӀезиг ма бу вайна. Вай цхьа кӀезиг бу, цхьа вообще цхьа батахьа, хила безачуьнга хьаьжча кӀезиг бу бах вай. Вай къонахой дуккха ма хила, вай цхьа ахьа аьлла, хӀа, иштта эр, хӀа, хила безачуьнга хьаьжча кӀезиг бу бах. Суна кхин хила лаьара-кх масийтта сов. КӀезиг бу-кх уьш. Вай бац ма ца бай. Но вайна юкъехь товш дац эццал кӀезиг болуш. Уьш масса гӀазкхаш юкъехь бу уьш, къонахой. Но вайна юкъехь кӀезиг бу-кх, но эццал кӀезиг хила безаш ма бацарий вай. Ай, болчарна тӀехьа дӀалечкъина важа ма вац дийла, хьа ма лечкъахь, цхьанне тӀехьа хьо хилахь. Ветеран, хӀара чӀогӀа ницкъанца, массо а хӀуманца чӀогӀа доьналла долуш кӀентий бу, яхь йолуш дуй. Но хӀара динаца Ӏотталц сразу дац и ничтожество хуьлий, дац иштта дуй. Са хо вообще хӀу кхералой дуй. ТӀулгах кхоьруш ваций? ТӀулгах кхоьруш ваций? Хьо маьрша хуьлу, но хьо тӀулгах кхоьруш вац аьлла араваларх, хьо вуьтуш вац. Уже Ӏедал ду. Бун чуьра ара волу хьо, бун чуьра ара волуш ву сох, бун чу Ӏа ца лаьа суна. Но хьо дин чуьра ара волуш, ша боьха дин ду ца деза аьлча, хьо ара, просто ара валуьйтуш вац, Ӏедал ду уже тӀехӀоьттина. Гонахьа нах бу. ТӀаккха хьо Делах ца теша, и ма ду вай лицемер, дуккха нах ма бу цунах ца тешаш. Но уьш кхоьру общественный порицание, Ӏедал. Хотя тешаш бац уьш, лицемерить, ну, даьлча гуш ду царна и дин. И нах ца кхеташ ма бац дуккха нах. ТӀаккха хьо араваьлла, бун чуьра араваьлча хьо Европехь ма баций уьш, ветеран, бехк ма бац. Европехь хӀокхарна хӀун ду и, Ӏедал дац тӀехӀоьттина, хӀокхахь равноправие ю, хьайна ца лаьарг ца лаьа ала, лаьаш дерг лаьа ала дуй, хӀокхахь равноправие ю. До цӀахь-м кхета вай, цӀахь-м хӀума ала ваьхьар вац, сразу обвинять, дуккха нах чуьра арабевр бара. Бун чуьра араваьлча хӀинца вай цӀахь дерг бац иза. Бун чуьра араваьлча хьо гуш ву, до аппарат ю насилие. Уьш просто ма яций, уьш кхоьллина. Цига ца вахча, молодёжь кхин болх ма баций. ХӀетахь. Гуш ма ду, спортзалаш дукха еш, иштта цундела ма яй. Кхоьру-кх и стаг аравала. ТӀаккха ара волу стаг, ну, араваьлча цунна проблемаш хуьлу. ТӀаккха до арахваьлларг хьийзош хӀума, тӀаккха чохь верг аравала ца ваьхьа, хӀетте бун чохь Ӏа ца лаьа цунна. Цу чу хьажа йогӀу цунна. Дин боьха гуш ма ду. А суна кхин хазахийтира цо аьлча. Цхьамма хаьтти цуьнга, хьан, хӀинца хьо вели, хьан ваша вели, ахьа и цунна зуда ялур ярий, и цец ца велира, у него такой монотонный голос, жима кӀант ву кхин тӀе, цо элира, хьан хӀума, цо хӀума ца элира оцу хӀуманна тӀе. ХӀинца шен марвешига и яхчий. ТӀаккха кхин хӀума хаьттира, а шичиг ваха лар тӀехь хетий хьуна? Эцу хӀуманна жоп цхьа шийла делира цо. Вообще цецваьлла вацара и кӀант. Дукха тамашийна дара. Цуьнан гуьйгӀана вай дуьйцург цунна хеза а дац, и туьйранаш дуьйцуш хьан веана ву, цунна и нормально ду моьттуш веаний. Цунна информаци хилла яц, и хӀума мел дерг нормально ду моьттуш. А церан уггар прикрытие хӀуй, АллахӀ ма гина, пайхамар дина, яла, эцу тӀехьа а доьттуш, и хӀумаш вайна юкъа даржа доккху нохчичо, кхетам боцучо, доьналла доцучо, и тӀелоцу. А и хӀун ду, муха даржош, АллахӀ ма гина, пайхамар лелийна. А вуьшта и цхьаммо тӀелоцур ма дац, но пайхамар, а пайхамар АллахӀ ма гинера. Вай, и муха юкъа Ӏуьттуш ду? А вуьшта цхьаммо, конечно, тӀелоцур дац. Ӏарбой обычай ма яй, а вукху арабский обычай шена хӀа, и Дала вайтина пайхамар ма лелийна. Магомед валий, Ӏарбаша лелийна хӀума ду и? Это арабский ма ду. Магомед долийна ма дац. Ша Ӏарбаша лелийнарг лелийна-кх цо. Но и Дала вайтина хилча, и Делан цӀена хилча ду, но арабский дела ву и церан, хӀунда аьлча цунна Ӏарбой мотт бен ца, церан гӀиллакхаш бен довза ца довза, и Ӏарбой махка бен бойуш бац, но жуьгтий бойуш цунна. Кхин отличаться деш вац церан и АллахӀ. И церан гӀиллакхаш бен дойуш вац, и Магомед бойуш цунна, и Ӏарбой бойуш. Кхин мотт ца хаьа цунна. Шайн Ӏарбой хӀума лий ду-кх цо, цо цхьа а запретить дина хӀума-м ца хаьа вайна. ХӀун дина цо запретить? И цхьа массеран долу цхьа туьйранаш эцна бусалба динехь ду бохуш. И мел долу туьйранаш эцна тӀеязйира, бусалба динехь далий, массеран ду-кх дикалла, гӀуллакхе хьажар, воккхачун уважение, дуккха а хӀумаш. Бусалба динехь мича ду воккхачун уважение, хӀара ваша? ХӀаьта тӀеязъеш дац, хӀора дийнахь язъеш, и питаш юттуш. Вели суна. ТӀаккха со, А, йисо, Маржан. ХӀа, хӀума дац, ас кхано эр ду. Со-м ветеран, хьажахь, хӀара Ӏаьрбой маттахь ерг и ю бохуш ерг юй церан и. Цигахь цхьаьллиг цхьа гӀиллакх-гӀуллакх хилла ма дац, ерг боьхалла ю церан. ХӀинца йиш во, шича ялий, хӀинца нохчий, хӀинца Маржанаш боху вопрос задать, хьайн вешин зуда ялор ярий ахь аьлла, иштта вопрос. ХӀинца нохчий кхетам царний дац, хьайн нагахь санна ваша дӀаваьлча, цуьнан доьзал хилча, цуьнан хӀусамнана хилча, просто хьайн доьзал буй, хьайн йиш йолуш санна дуй, цуьнан царний, хьайн вешин йиш санна йолу зуда юй, хьан йиш ю-кх и там, хьан йиш царний дуй, цуьнан доьзал дуй, хьан просто эццул гергарло царний дуй, дӀакхоьхьу дуй, нормально нохчи ву бохучу адамал. Не то что и яла йина, шена чу догӀу, я хӀунда спальни чу йига бо, и мыслиш дуй, никогда хилла яц нохчичун. Истори хаа еза, Ӏарбой племенной дуй шай, рода, племена. Родоплеменной строй, племенаш. Но эти все племена враждовали между собой. ХӀунда враждовали? Латта къуьйсуш, хи къуьйсуш, хетий ас бохург? Хьайн даьхни даже меттиг къуьйсуш. Зударий къуьйсуш хилла хир бу. Зударий къуьйсуш, я цигахь, аккха, представь, царна юкъахь гергарло хӀума ца хилла. Вовшийн леташ, тӀе муха боьлху кавиъниг? Карва, вухкуш ву ас хьоьца, ван веза, ас шо волчу а вена, хӀара йоьлло яра, нохчийчоьнаш дан ма дац. ТӀемаш беш шай, тӀе таӀ цӀий а вена, ваьш боьха хӀумаш хилла Ӏарбой. Цундела, аккха хӀинца ван вонца, иштта племя а вона, иштта вайн юкъехьа, цхьа нохчий санна, вай ян ма даций, баккха Ӏарбичу, иштта вовшийн ялош ма даций вай, со иштта чуьнниг, ши племера яло веанера сан. Нохчий вовшийн гергарниг ялош ма дац. Вай Ӏарбой, вай ян ма даций, иштта со шу долче веанера, аш иштта 20 эмкал лур яра. Цхьаммо лур яц 20 эмкал. Допустим, бац, я, церан. Смысл яц хьуна 20 эмкал цхьаьна дӀаяла. Догу. Хьо цига гӀур вац, хьо 20 эмкал некъа хьайоккхур вегар цхьа Магомед ву кӀелхи Ӏаш. Вегар 20 эмкал хьаяккха. Шен накъосташца. ХӀетте хьо леладойтуш дац. 20 эмкал хьуна до вукху племен дӀаялар. Выгода дац, и 20 эмкал дӀаелча, и племя гӀоле яху, церан ницкъ шов болу. Цундела и 20 эмкал юьсу хӀокхахь, и йоӀ шайна вовшийн дӀаса а яьлла. И йоӀ как товар, вещь. За вещь 20 эмкал ца ло, допустим. Эцу вовшийн яьлла а аьтта дуй. Вай санна вай моьтту хӀумаш Ӏарбой, уьш шайн вовшийн тӀемаш беш бай а бойуш, дел нах бойуш, хууш ма дуй, Магомед лелийнарг иза ма дуй, племенаш. Просто у него получилось объединить, и мел беш вахьа таӀийна. Но цигара хиттаца вовшийн вахьа ца таӀалуш, тӀемаш бина цара, хӀунда ницкъаш цхьатерра. Но у Магомеда получилось, хӀунда аьлча царна уггар боьха хӀума хилла, хӀокхо и караванаш грабить деш, ярташ тӀе леташ бахам вовшахтоьхна, и он смог собрать, объединить. Ну, шен эскар дикка вовшахтоха волавелча бен, и Макка вахана ма вац. Эзаршкахь вовшахтоьхча, а до этого шен грабить деш, ницкъ вовшахтохалц, Ӏийна ма ву и. И хьалхе вовшахкхетта, хьалха вахана, АллахӀа гӀо ма ца дина цунна хьалха. Ну, ша къахьегнарг цо, ницкъ вовшахтоха, АллахӀа гӀо дина вахана а вац. Он сам собрал, грабить деш, шу бале, хьадахь хьийза беш, бохка а бухкуш. И ницкъ ша вовшахтоьхна бу ту, и жоьлгаш цхьа АллахӀо тоьхна а дац, цхьа хӀума а дац. АллахӀо хӀуллакхе, Дала тоьхна дац-кх. ХӀунда аьлча цига цхьа цӀена сом дац эцу юкъехь. Цхьа цӀена хӀума дац эцу юкъехь. Жоьлгаллица вовшахтоьхна йолу бригада яц, Делера муха хуьлу. Вот АллахӀа тоьхна бригада ю-кх и. Дела эцу юкъе хьехо оьшуш дац. Дала и хӀумаш магийнехь, нохчаша хьалха лелош хила хир дара, и Делера далара. Нохчаша ца магош хӀумаш хӀунда ду, Дала ца магадо-кх вайна. Дала кхоьллина вай а ма ду къам. Вай Ӏарбой бен кхоьллина а бац деза. Вайна ца магадо-кх Дала, и хӀумаш осал ду боху-кх вайга Дала. Но церан АллахӀо магадо, хӀунда аьлча АллахӀана и Ӏарбошна хуург бен, цунна церан гӀиллакх хаьа цунна, кхин цунна хууш гӀиллакх дац, церан мотт хаьа цунна, кхин хууш хӀума дац цунна. Кхин цхьа хӀума девзаш вац церан АллахӀ, вац. Иза гӀамашкара араваьлла воций хаьа цунна. Тигр, Евфрат мича доьду, цхьа хӀума а ца хаьа цунна. И Магомедина луург деш, волуш ву-кх и. Эс маларе цхьаьнца къамел деш. И Абу-Бакар ялсамане дийне волуш гӀур вацара цо, Ӏайша ца яйтинехь. И Ӏайша ца яйтинехь, и первый мостагӀа хир вара-кх цунна. Ӏумарс ца яйтинехь, Ӏайша ца йигнехь, цунна цо иша ялсамане гӀур бош бацара. И халифаш хиларш цунна и зударш гергарло тасаделларш ву-кх мел верг. Представьте, зударшна гергарло. И МуӀавия ву-кх йишийга аьлла хӀоьттина халиф. Никаких других заслуг нету. Оха Магомедин зударш там бина нах бу, йоккхун цара по женской части чӀогӀа ледара стаг хилла ма яй хӀара боьхам. Вот токхун там бина. МуӀавияс бах со халиф ве, хӀунда аьлча сан йиша ма йига цо. Абу Бакр ву, хӀунда аьлча со ву цунна уггар уллера, шен йоӀ ма йига. Иштта йоккха. Омар шениг а, Ӏусман бах ша ялийнера цуьнан. Ша шиъ ма ялийра цхьаъ, а Ӏелас ялийна, хӀо ша ву халиф, и нах бу-кх халифаш хилларш. Эцарна юкъа цо ялсамани обещать дина. Аллах, представь, хӀокхунна цхьа зударшна гергарло нисделларш бац, уьш бу-кх ялсамане боьлхуш. Гур дара-кх цара цуьнга ца яийтинехьара дуй, хӀун хир дара? Первые враги были бы, дуй? Дерриге къахьпал гергарло доккха дуй, ветеран. И бусурба дин ду, иштта къахьпал дуй дин. Эцунна царна кхин гена гӀур вац, цхьа. Рано или поздно, да, цхьа ниточку там заканчивает. Дино тагга пайда боцуш ваккхий го-кх, хӀунда аьлча вайн муха го и нохчаллица дуста а дустий. ХӀунда аьлча хьо хьайн нохчалли тӀехь лаьтташ хилча, хьо хьайн нохчалли тӀехь лаьтташ ву, хьайн лар деш, цу тӀера ца вала гӀерташ, хьайн деза а дезаш, ледар доций го хьайн дайша дина. Цу тӀе, аккха хьо цу тӀехь лаьтташ хилча, хьо и дустало, аккха и вукхунна мах хадало хьоьга, дӀахьаьжча, хӀара ледар хӀума ду. ХӀунда ду, а? То Ӏарбашна мега, Бангладешехь болчара, кхечарна мега. Но вай Бангладеш уровнехь ма дац вай. Нохчашна мега яра, ца мега. Аккха юха хӀара мега, дера ца мега. ХӀара мега, дукха хӀумаш ду-кх суна ца мегаш гуш нохчашна, эхь долуш, дийца йиш йоцуш. Вай аккха со хӀокху дин юкъехь хӀун лоьхуш ву? Юха дӀахьаьжча, и ма дац дин, и мел долу вайн дин ду боху, дӀахьаьжча, Магомед вале Ӏарбашна диллина хӀума ду-кх и. И дин ду бах, дера дац, ца кхеташ хӀума яц, и цхьа АллахӀа хьадаийтина. Вай Магомед вале цу, эца Ӏарбашна диллина хӀумаш ду-кх. Ас шуна коча оьцуш, со эгӀош, питаш буттуш. Кхин хӀума дац, хӀара нах хӀара дун духкуш бац иза. Хьо меттаван гӀерташ вац, хьо дун духку, меттаваха, ас хӀума ца бах, хьо меттаван гӀерташ вац, ахь хьо дун духку. Действительно, хьо дун духку, хӀунда аьлча хьан хьайн бехк бу, хьо меттаван лууш вац, и хьайна елла наркоз юй, цу чуьра ара ца волуш. Ну, цхьаверг ара а ваьлла, гӀоле хилла, но цхьаверг ара ваьлча, вайн тент коле, вай хӀун дара те, наркозе ара ваьлла, кхоьруш, етталуш, хӀара аравала ца ваьхьаш дуй? Аравала наркозе. Чуьра араваьлча мел паргӀат волу ала, ветеран, вообще. Отходить дочен хала хир ду, отходить дош кхоьру цхьаберш, вухе, кхаъ гон ду, хезаш цец волий. Ой, олий, дац цара хӀумаш дийца хилча. Но араваьлча уже и наркоз дӀайолий, жима хан яьлча уже паргӀат волу. Но отход хала хуьлу. Но цхьаболчеран наркозехь даима Ӏале, кхетий, и швак яц, ожидание гур еш, мел еш дац, а хӀора дийна хьуна молланаш гур еш юьтуш, цхьа представляет, дуьнен тӀехь цхьаверг зуда яьлла йиш йоцуш, я ялийнехь цхьа реза воцуш, зудчунна цкъа шен дӀаяхана, схьаяхана цхьа. Я, кхета, иштта не получается, ма-дарра ца нисдо-кх динех. А цигахь хьуна безаш болу гур еш бу, мел долу хӀумаш, кӀентий бу даже, молуш, дууш, Ӏаш, а дуьнен тӀе юийла дац, молийла, ну, не у всех получается. Рамзане санна, гонахь окружение санна ду, Ӏарбой шайхаш санна, массерий дуийла ма дац, дан ма дац и. А мел верг сатуьйсуш ву эцу хӀуманна. Оккхахь ца нисделла, цига хир ду хьуна боху. Ахь цига мукъане доккху хӀума ду, цига дош хир ду. А там бесплатно всё будет. Иштта хӀара нах бац быдло. Если ты хочешь быдлом, ас хьох быдло эр ду. Если ты не хочешь быть, то быдло ю-кх хьо. ХӀунда аьлча ас ца аьлча ма ю хьо быдло. Аравалахь бац, хьо нохчи вац. Хилахь нохчи. Накъост хилахь хьо некъа тӀехь. Прикинь, литератор Ӏарбош, прикинь, этот вонючий. ХӀокхара хӀоттийна ю ялсамани, дуй нохчий дуй, эццан сийлахь болу нохчий. ХӀара Ӏарбош. Яздина йолу дуй хӀокхахь, хӀара хир ду шуна, ялсамане хир ю шуна хӀокхахь, на том свете. ХӀо нах йоцу хӀуманаш яхтеш, нохчий дац, иза цунах тет волу со дац, просто ахь дац, там даже смешно дац, цхьа обезьяна санна дац, нохчий дӀабоьдуш ду йогӀу. Ӏарбо шаьш муьлш бу, Ӏарбо. Вай, Нохчий Ӏаьрбон юххе дӀа а хӀотта вай, тӀаккха цхьа мысленно совпадение йича дуй там. Это хӀо Ӏаьрбочо дуй, хӀара нохчо дуй, обезьян. Да, хезир, и вайзан вег, вайзан варх элира, телефон ас кхин тухуш тухур яц, цундела тагга цхьа гоххун пайда боцуш дела. До цхьа туркочо иштта йича, жижиг лур долуш ду ша, цо делча хьуна дохьур ду хьуна, цо делча суна жижиг да оьшуш дац. ТӀаккха цунна иштта цхьана хӀуманна гӀо дан вон яра ша, хӀара вон яра. Хьан цунна хьалхарчу нир етточул пхи кийла цо жижиг лур ду аьлла, ахьа хӀу дай? Хьайн жижиг кийла эца? Туркочо пхи кийла жижиг лур ду боху, юха цунна оьшучунна цхьа гӀо дан оьхуш, цхьа оьхуш. Ахьа хӀу до туркочунна хьалха? Туркоша хьалхе хьан а веана шен гӀуллакх деш. Хьо хьан веана 10 шо хан яла хьайн жижиг хӀунда ца оьцу ахь? Цунна до цхьана гӀуллакхана ведда оьцуш цунна хьалхарчу нир еттеш. Хьо нохчи вац. Цо пхи кийла жижиг делча, юха суна а до эр дуй, суна хьуна а да, хьуна а лу эр дуй. Нет, суна, цо, цунга а али, суна жижиг даккха гӀерташ, хьайн даккха гӀерташ, суна ца деза. Ахьа нир еттеш дуй. Хьайн жижиг эца, хьо хьан веана балхахь хилча, чу ма хилча. Туркочо делла жижиг даа а ца гӀерташ. Иштта нах бац иза, маьждигаш оьхуш, цхьа оьхуш нир еттеш. Цаьрца вовшах детталуш. Церан цхьа сом-ком хуьлу церан. Я хьалхе хьан веана Ӏаьрбочун хуьлу, я туркочун хуьлу, царех цхьа бежи, цаьргара иштта нир еттеш, церан жижиг кийланаш юуш дац, царна гуна хьан хьийзаш, хӀара нах бац. Суна эхь хетар дара. Эс иштта цо делча, ас хьуна а дохьур ду. Не, ахьа хӀу дуьйцу? Иштта ма лелахь. Ма дахь суна иштта. Со хӀун жижигаш дууш Ӏаш вуьшта а вац. Сайн луш долу ахча дӀадохьуьйтуш Ӏаш ву со. Цхьа а сом ца дуьтуш. ХӀетахь со и жижиг кийла иштта пайда боцуш вер ма вац. Дера ву-кх сайн луш дерг цхьа а хӀума ца дӀадохьуьйту-кх ас. Дууш вац, дукха ахча дац бац. До цхьа туркочо пхи кийла жижиг а елла, юха хьуна а лу, иштта, нохчий иштта лелаш бац, нир еттеш ма лела. Ахьа ден цунна до хьалхара ведда а ма лела. Конечно, цо хьуна пхи кийла лур ю де, хьо шена хьалха ведда елла. Шу санна дуй хьо, нохчи вай, 10 шо хьан веана вахана хила. Ма лелахь иштта. Суна новкъа ма ду. Юха суна хьоьца муха лела веза ца хаьа, хӀунда аьлча хьуна дош хетам, суна дош ца хета, тӀаккха суна хьоьца лела хала хуьлу. Соьца ца лелало суна, хӀунда аьлча хьоьга я ала ца хуьлу цо, хӀунда аьлча, эй, ма лелахь аьлла. Иштта борш доцуш долу. Хьайн болх беш, ахьа доккхуш долу, хьайна жижиг кийла эца хьо кхара, хьуна нормально эццал ахча ло хьуна. Иштта ма лелийша хӀара, хӀара пайда боцуш ма даккхийша. ХӀара тхуна а кхочуш шу пайда боцуш лелар. Салам ала мега. Гордость хила еза, гордость хила еза. Нийса боху. Ветеран нийса боху. Гордость ца хили, нохчалла ца хуьли, хьан кийрахь, хьан Салам ала мега. Сиццани и дӀадолу и. ТӀаккха и бусулба дин боху, цундела и бай аса-м иза. Бехк ма билахьний дела, цхьа ши дош аьлла волу хьуна цо. И цхьа нохчий сийлахь адам дуй, тхан дӀа а хӀоттийна, иза юххе Ӏаьрбо ю боху, хӀара кхо дӀа а хӀоттийна дуй. Вай эцу нохчичунна ахь хета дезаш ма ду хӀара кхо а дуй, вообще цхьа нравственность яц хӀокхунна, цхьа хӀума а дац хӀокхеран. АллахӀо яийтина ю бохучул хӀара кхоана дуй, педофил дуй, жима беран тӀеэккха, и къобал дина дуй, дӀайоьдуш йолу хӀара боьха. Хьакхера ду-кх вай хӀара халифина ден. И долу хӀума къобал муха дийр ду нохчичо, сийлахь волу, дӀа а хӀоьттина дуй, это. Дохуш ма дац нохчий сиццани дуй и хӀума. Иштта хӀума ду и просто тӀаьхьахеташ дезаш хӀума ду-кх нохчичо. Нагахь санна сравнение яхьа дуй, сравнение иштта ю, нохчичунна дохуш хӀума дац и. Везде ког мел боху, шаг мел йоккху, по-русски эр ду, где наступает, или ког мел боху. Должно быть там, нохчичунна должно быть стыдно. Ерриге и къобал еш, и боьха хӀума къобал еш елахь ду, ему должно быть стыдно. Нохчийчунна догӀуш хӀума дац и, боьхалла ю и, Ӏаьрбо хӀума ду и. И хаа дезаш ду массарна а. Иштта хӀума ду. Вели со ала, висал. ХӀун бан, и маьждиг чу оьхуш волу стаг вуй, и хуьлу-кх цунна. Маьждиг чу оьхуш волу стаг вуй, суна кхин вевзаш нохчи ву кхуза. ХӀокху чохь хилла и накъост, суна хаа ца хаьара, иштта тӀенисвелла-кх ша ву чохь ладугӀуш. ХӀокху чохь ладугӀуш хуьлуш вуй. Цо оьцур яц цо 5 кийла хьа. МашаАллахӀ, иншаАллахӀ бохуш волу стаг варий, вега вистхуьлуш, но цуьнга и бохийла а дац тӀаккха. ХӀокхаьрца и соьга ма бахахьа аьлла. Но стаг ша гучуволу тӀаккха уже. Юха кхидӀа гучуволу-кх и пайда боцу мел долу хӀума тӀаккха. Уже, хӀа, хӀокхунна кхин телефон тора яц тӀаккха. ХӀунда аьлча и борш доцу мел долу хӀума гучудала долу. И 5 кийла а йолу, и важа хӀумаш гучудуьйлу. Иза цхьа цӀийза, цхьа дац, хӀума бохуш вай ма дац. Но суна цхьа 5 кийла ца оьшу, цхьа хӀума ца оьшу. Ма лелахь пайда боцуш. Но ас боху, хӀокху группан чохь волу нохчи ву суна вевзаш. ЛадугӀуш хуьлуш ву шуна. Цо 5 кийла хьаоьцур яц. ХӀунда аьлча и нохчи ву. ХӀара эца Ӏаьрбашна хьалхара, иштта цхьа дӀанисбелла хуьлу-кх. ХӀокхаьрца царна хьалхарчу дин ятта деш, иштта цхьа дац. Кара ма бой уьш, маьждиг чохь цхьаъ хилла, кхиниг хилла хуьлу, вот и цаьргара 5 кийла хьаэца яц. Царна хьалхара юха царна гӀо дан оьшучехь, гӀо дан оьшу со, ваша вон, вай бусулба вежарий дон, и хӀумаш юьйцуш, царна хьалхара, и цхьа болчаьрца дин ятта деш, нохчи буй лелаш. Нохчичо и лелор дац. ХӀунда аьлча эца маьждиг чохь цо дов ма дац. Хетий? Нохчо шен юкъехь, вовшахкхетчехь цигахь нохчичо даха гӀо дер. Хьажа, но Ӏаьрбашна хьалхара, туркашна хьалхара, цара 5 кийла жижиг гур бу, маьждиге а оьхуш царна хьалхарчу дин ятта дан оьшуш дац. Бусулба вежарий бу бохуш. Шу бусулба вежарий бу уьш, тхан бац цунна уьш. Шу ду-кх цаьрца лелаш. Уьш уллера бу-кх шуна. Ветеран, ваьлла йо? Шу дистхила ас, дика дийций, дистхила. Со хӀун ала гӀерташ ву хӀинца, вай хӀара цхьа период хьаеча дац, от 20 до 30 лет. И юкъахь дукха событеш хилла вайна, цул хьалха вай и аьллехьара, 35-40 шо хьалха, дӀа а вала хир дац, и тайпа, бохуш, киннашка этӀо йолуш. ХӀун хилла вай? Вайна цкъа а гина доцу, хууш доцуш долу, цхьа бусулба дин ду аьлла чу а деана, и деара вайн чу. Юха насильно нах хьалуьйчу охьа а боьхкуш, ой, массо а майданахь дац, зударшна, тегаршна гӀажмаш йиттара вайна, йиттара. Юха дона вайна цигахь-м герзаш цхьаьна диттана дона. Юха вайга форма одежды хийцийтарий, хийцийтара, тӀеюхарий хиджабаш, мажош охьахецийтина, хецийтина. Юха вай цкъа а дийцина долу хабар дуьйцуьйтуш ду вайга, ши чу ялора, дӀаялора дуьйцуьйтуш ду. Юха цӀеллиг цӀа гӀалгӀай махкахь хилла долчу хӀума дора дона, дас нуц хьаваллина шен йоӀах те аьлла, алийтина, алийти. Гуш дуй шуна? ДӀа хьадогӀуш долу хӀумаш. Иш дийца а дуьйцуш хьадогӀуш ду, иш дац хуьлуш, хуьлуш, хуьлуш. ТӀаккха хӀинца кхин йоккха опасность ю цу тӀехьа лаьтташ. ХӀун ю хаьий шуна? ХӀинца ас аьлларг, и бакъ ду дац хьажа, шу цхьана Делан къинхетам бу, шуьхь Google ю, аша эцу Google чу довлий хьовса. Суна-м хетта нах боху-кх. Эцу Google чохь ахь чу ваьлла, в каком возрасте можно выйти замуж аьлла яздичи, до того дона цецвер ву, для отвода глаз 18-21 год аьлла ду, юха тӀаккха кхидӀа доьду. Уже 24-й годехь просмотрехь дара, хӀинца легализовать дина от 9 лет. Ас тӀаккха хӀун йина цигахь? Пакистан, Иран, Ирак, Судан, Бангладеш, уггар ранний возраст официально чохь яздинарг хӀун ду? Афганистан, с 8 лет аьлла. Царна сразу хилла дац шуна и хӀумаш. Вайна муха ца хилла иза период ю вай хьайогӀуш йолу от 30, 20, 30 тире иштта хир ду-кх. ХьайогӀуш ю шуна царна. ХӀинца уьш совцалуш бац шуна. Бангладешехь хӀун боху? 41-го года дӀадахьа ховсур ду тхо и боху. Значит, ахьа со ойла еш ву, 41-го года и тентиг йоккха хуьлу, ела дӀайолуш ю, и хилла а шоьга хӀинца до сих пор шайн чохь действовать деш. ТӀаккха дӀадоккхур хир ду-кх цара. Доккхур дац тӀаккха дан. Хьажал, вайн цкъа а ца хилла долу хӀумаш ду, вайн пока хӀокху тӀехь ду вай. Вай вовшах дуьйцучунна олу-кх вай, вай дика держаться деш ду шуна бохуш. Держаться дӀадер ду шуна. СелгӀана, хир дац, и вай хир дац и бохуш долу хӀумаш хуьлуш хьадогӀуш ду. Де хьо велла дӀавер ву со хьо, а вай тӀаьхье яц тӀаьхьа йогӀучара, цара эр ду, Делан дӀа ма нах ца хилла шайн дайша аьлла. Вай муха олу, Делан дӀа ма нах хилла вай дайша олу вай, иштта хьа ца бахкийтина, совцийна, эццахь дӀабоьхкина аьлла. А вай тахана ши лег тӀехь тап аьлла дац, то дахка санна дац, Ӏаш бу. Кхетий хьо? Ас хӀума ма ца багӀи, ас сайнаш, хьайнаш бегге эцу хӀуманах ларбан ма багӀи ас. Цара уьш даже уже фейк ю, яц ца хаьа суна, рекламаш, хӀуй, роликаш йохуш, гайта а буьйлабелла, маре буьгуш, кегий йоӀарий. Уьш дуй шуна, мича даьлла церан гӀуллакх? Сразу ца хилла шуна царна? Ца хилла шуна. Сауди язйина шуна ас чу. Ца язйина ма мотталуш. Цара къайлаха деш ду и. А вукхенага афишировать деш ду Google чохь. Эзарашкахь ду бах цара, до того дон, чӀогӀа ду бах, дӀадоьдуш дац, духовный управление яц, цара ма гош ду бах, дуй. Милицин шаьш, ас тӀехь язйина ду шуна, милицин обращение йинчу хенахь, милицино олу бах шайн дан хӀума дац олий. А зударий, комментарий шу шуна чохь ца, зудариш бах шаьш второй сорт ду. Вай нохчий муха ду? Ши зуда. Вай чи ши таг, цхьа зуда йийча ши таг кхочуш долу нах ду вай. Эцу зудариш бах шаьш второй сорт ду, шайн ницкъ бац, дан хӀума дац. Шаьш уже иштта использовать деш ду цара боху. Эс тӀе дӀагӀур ду шуна хӀара. ХӀинца хӀара запись ладогӀахь через какое-то время хезар ду шуна. ХӀунда аьлча сразу вай чохь ца хилла шуна. Ас егар ма йида, вайна-м дукха ускоренно доьдуш ду. Да, дӀадоьдуш ма дай, цкъа вай ца дийцина, хезна хилла долчу эхь долуш хабарш ма дай, шича ялера, вешин зуда ялера, и хӀумаш дац. Так что тӀаьхьадогӀуш хӀара ду шуна, церан бераш дуьгуш ду шуна, эцу бераш эр ду шуна, делахь тхан дайн нах ца хилла-кх аьлла. Вайна дӀадойр ду, но уьш буьсур ма бай, берийн бераш, ле церан бераш хир ма дай, эццахь дӀадоьдий ца хаьа иза, марам чехкадаьлла доьдуш ма дай. Иштта ситуация ю шуна, кӀентий, шичой-мичой. Обстановке случилось то, что просто переворачивает и выворачивает и взрывает мне мозг. Я остановился, чтобы передохнуть. Вот мой велосипед, сижу на остановке. Алло, так каждый запись еш дӀалийла. А кхинаш ма бай и мониторить деш. Цара боху, ну, совца боху цаьрга. ООН-иг боху, Ирако шайна юкъа ма гӀерта, тергал ма де и хӀума, шайна юкъахь долу хӀума ду. Иштта дӀабоьдуш бу шуна бераш далош уьш дуй. Эс тӀе дер ду шуна. ХӀунда аьлча сунна ду бохуш дӀабоьдуш бу шуна уьш. Иштта ситуация ю шуна, так что опасность ещё предстоит увидеть, Дала ма хилийтойла. И боху ас, и хӀума вай саца ца дахь. ХӀинца сразу ахь ламаз ма де баьлча, хьайна лаахь ламаз де хьайн чу, хьайна лаахь шарахь марханаш кхаба, хьайна лаахь баттахь кхаба. Ну, вай жисан йолу боьхалла дац, хьалха вайгахь ца хилла йолу. Вай даже багахь йийцина йоцург ма яйта вай чу. Ма яйта вай берашна тӀе и, ма даийта. Вай дӀадовлахь, дуьхьало цунна хьайийр ю, суна ца хаьа. Ну, данный момент суна и хилла йоцу хан дагайогӀу дела сагатдеш боху ас. Дуьйцуш дацара, эхь дарий, ойла юкъахь, накъош юкъахь, сица ялера бохуш дийцина, мекха кхета там бара дуй, ле, юьхь-дуьхьал шаьш ваха там бара хьо сан волчара, Дела ма, и ву къамел дохьа дийриг аьлла. Ну, тахана и дан ма дац и, тахана дуьйцуш ма дай и. Ну, и берашна тӀекхачахь дац, ас йицина йолу пачхьалкх, ас цу массо а чу хьажа ца гӀиртара шуна, ас дикка егар ма йи шуна уьш. Чу гуглит тай, хьовсуш, раз-разный чу язош. От 9 лет уггар лахарнага официально чу язйина Афганистане с 8 лет. Церий хила дац шуна иштта, кӀентий, вайна санна, вайна ца хилча хӀумаш ду шуна хьадогӀуш. Бехкам билуш дукха дийцина, веллиса. Нийса боху, тахана нагахь санна вай и хӀума цунна дуьхьал хӀума ца олий, хӀума муха эр ду цхьа ницкъ-м ба ма баций, дан берш арабевлла бу. Но массо а хӀо некъа тӀехь берш эр ду-кх ас. Нагахь санна и Дела вазур. И дӀахаийтуш, со цӀера ваьлча цхьамма а олу бара иштта, ас и аьлла хезий лулара. Действительно, иштта ду аьлла. ХӀинца чу воьдучо ламаз дан чу воьду олу. ХӀун ду, нохчалла дӀа а яьлла, и гӀиллакх дӀа а даьлла, ламаз дан чу воьду. Бусулба стаг вуй и хилча, иштта и тӀелеца велча, ламаз дан воьду олу цо. Нохча валар, хьан вуьйла цхьаьний чу гӀур ду вай, дахьа ламаз цхьаьний дийр дара, я со волчу дийр дара. Но и хьуна ахь и вирус хьайна чу ма гуьйтий, цо хьо кийрахь вохко волалу-кх цо хьан дог, хьан нохчалла дӀайоккху цо. Цундела хӀара хьуьжарш ас бахьара бераш тӀехь хьоьгуш къа ду, вай дӀадевр долуш. Вайн оьшуш дац царна, вай хаьа царна. Вот и бераш тӀехь ка долу, и всё, и къам дӀадаьлла. Цундела мегар дац. Хьайна вевзачуьнга кхето веза, ала йиш йолуш волчуьнга. Шен бераш тӀехь и дайта, шен бераш школехь дешийта деза, репетитор лаца веза, институт яккхийта деза. ТӀаккха вай лорур ду. Цунна шен доьзал кхаба аьтта хир ду. Хьуьжаре бер дала мегар дац, хьуьжарехь берш суна бойзу, тхан юьртанаш бойзу суна. Уьш Ӏедал беллой бу яхьа суна. Ӏедало зарплата луш дара, структуре хьаоьцуш бара, квартираш ехара цаьрца служить хатер дина доццушехь. Тешар болх кхин пхи шо тӀе а тохийта. Юха Ӏедало судить, вай дело возбудить дина цаьрга фиктина гучу а даьлла. Иштта и нах бу шуна уьш. Уьш хьан са бала болуш бац. Эцу хьуьжар дуьйла Ӏаш волу английский мотт Ӏамош, эцу накъост хьаоьцуш волу учитель английский Ӏамо хьан ца эцийта. Эцу бераш дика дацара английский Ӏамо. Ца эцийтара, уьш бер бала болуш бина. И нах бу шуна уьш. Церан да Ӏедал белло хилла вара мотт бетташ. ХӀокхахь ладугӀуш бу уьш, хӀунда аьлча юьртара дуьйцучара нах, ас дуьйцучу юьртара ладугӀуш ма бай. Йо, цӀахь догӀу кхечарна иза цхьа хӀара иза важа бохуш, Ӏа тӀе алий цуьнга бохуш. Ас эр ду хӀара. Ас аьлча, хӀара юьртара хӀума дуьйцур долуш кхин стаг бу вай. Шу боьхамаш юьртара кхин хьан гучуйоккхур ю шу? Шуьга хӀара ца леладайта, сан юьртахь кхин хӀума дац, шу гучудохуш ву-кх со. ХӀунда аьлча шу санна нах со вита а ца витина, цӀера ваьлла ма ву со, аша вита а ца витина. Юха шу хьаха а ца деш, со муха Ӏийра? Аша со цӀахь ваха ма ца витара. Хетий шу? Цундела цӀера ваьлла ву и кхин вита а ца вита. Дера хьахор ду шу. Аша мотт бетташ мел долу суна новкъарлонаш еш, аша лелийна хӀума туьйр дац. Дера хьахор ду. Шуна хӀума хӀоттар, хӀо хьан а веана, шу таппаьлла дуьтур ду. Шу оцу юьртара гучудохур ду-кх. Шуьга кара кхин хӀума дац, сан юьртах шу муьлш ду хьайна. ТӀаьхьенга шу, кхечара шайн юьртарниг юьйцур, сан юьртара боьхамаш юьйцур. Сан юьртара боьхам со кӀел яккха гӀертар вац. Ас иштта ши момент дуьйцур яра. Цхьа момент сразу иштта эр ду, ас иштта цхьамма бере а далийна, дуьйцуш хаза дацахь, цуьнан дӀа а вижина бер делла меттиг ю. Юха Пакистанехь школера йоӀ лачкъа а йина, короче, куьйгаш Ӏиттина цара вай маттахь, иштта эр ду ас, тӀаккха юха духовенство дӀа а дерзийна, полицино дома а ца дисна. ТӀаккха Бангладеша вообще строго дара боху вайна, иштта как Бангладеш общий иштта бойзу уьш, ну, церан массо а хӀума ца дойзу-кх вайна. Церан чӀогӀа дара бакъий дац, и возраст юй, минимальный 18, 21, иштта стабильно иштта дара бакъ. Эстера дӀа а баьхна, и нах бераш дало буьйлабелла боху. ТӀаккха представить дайша, 41 годехь сацор ду боху, 25 ду хӀара. И 41, в общем, гендер ма ду, сацалур ма дац. Так что и опасность лаьтташ ду шуна вайн тӀехь и тур дуй, дан хаалуш. Цундела олуш ду гӀазкхи цхьа кица: «Куй железо, пока горячо», аьлла дуй. Ва хӀинца и саца да, хьа и хӀума дӀадоладалле, дӀадоладалле бахи аса. ДӀадодийначул тӀаьхьа сацор дарий, важа дарий, путар-путар дарий боху, и хабар ду и просто. Ля-ля-ля-ля, бля-ля-ля бохур ду. Хьан дӀадолале, хабар совцо деза, и шича дӀаса бохуш ду. В общем, дийцийта а ца деза, тӀаккха важа кхидӀа дерг ма уже да дац, иштта хила дезаш ду. А то хӀокхахь цкъа хӀара дийр ду вай, тӀаккха важа-м лело дац вай бохуш, эгӀа а деш, хӀара дӀадахийта мегар дац. Хабар дац, саца де дуьйцуш долчуьра. Железно-бетонная данг аьлла дуй. Хьалха ма яра железный занавес, и санна. Иштта ситуация. Google чу довла, хьовса мегар ду шуна, ас дуьйцуш дерг иштта ду дац. Суна-м хӀокхахь хетта нах бу. Суна-м ши чой балийна Пакистан сайн бӀаьргашна га а гуш, цара и бераш а гуш, церан да-нана а гуш гина бу. Цхьана болу, цхьана семья кӀант ву, вукху семья йоӀ ю. Гергара бу уьш, цомгуш бу уьш. А плюс до шайн Англия эццахь Ӏаш, пакистанцаш бу, цара запись ма йой, через больницу чекхболбийш ма бой уьш. Цара цаьрга аша деш дерг нийса дац, шун дерриш заьӀап шу бераш бохуш, и нах бу мохь бетташ. Дукха сиха дийца а гӀоьртина, дукха волуш ву со. Так что, аша тӀаьхьалон шайн бере ойла ца яхьа, шуна вогӀур вац шуна гӀазкхий, ле англичанин шу бераши ойла дуй, аша шаьш шайн еш ю шуна шайн тӀаьхьенан ойла. Вай ца яхь, наха вай бечара, вай берашан ойла йийр яц шуна, и ала гӀерта со. Тада вайна до Пакистанехь, эца Бангладешехь, ца хилча йоккха уллехь ду яра Дагестан ма ю, яра суьйле юй. Цигара хьан пример эца мегар ю-кх. Суьйлин бовзар царна, аса ма, эццахь бен дац моттахь, хьалха суна суьйле, ша суьйле болу дера бала бу моттар, оказывается, кхана воккхачу бойцара и суна дин чу волу дуй церан. Аса-м иштта и дерриг къаьмнаш галдаьхна оцу наха бахи аса-м. Шаьш шиковать деш ду уьш. Эцу дино даьхна, эцу наха ца даьхна. Эцу наха адамаш хьадеана дац вайна и дин. Дино, дино. Адамаш дош дац и схьа дукхагӀа. Адамаш дош дац и. Адамаш дац уьш. Делера ду бохуш, и дуьйцуш берш адамаш дац вайга. Кху Къуръан стигалара чу кхоьссина АллахӀа, хьалаца аьлла ду. Адамаш ма ду и лелош дерш, адамаш. Это люди. Тебя обманывают. Кхеташ вуй хьо? И суна иштта гуш ду. Суна ца го и дон Дала, стигала чуьра мохь бетташ дац. Иштта ца го суна. Ле Жабраил малик мохь бетташ ца го суна. Адамаш го. Къуръан яздинарш адамаш го суна. Хьадис яздинарш адамаш го суна. Кхетий хьо? Шиковать деш берш буй со вадаь, уьш адамаш го суна. Вай адамаша до того дона загнать дина и седьмой веке дӀадуьгуш ду вай, дӀаийзош, юкъаийзош, дӀайоьдучул прогресс ер дац. Вайна и дийзина долу 1500, ас дагардина дац цара аьлларг бен ца хаьа суна, маьждигаш, и хир дац аьлла дац шуна вайна тӀаьхье тӀедогӀур ду аьлла. Оцу нахана дина шуна цара иштта, уьш ца хилла шуна иштта. ДӀахаалуш, уьш ледар ма хеталуш дона, уьш ца хилла шуна ледар дуй, но эс тӀе баьхна-кх уьш иштта. Адамаш вовшах, адамега дийца а дуьйцуш бохуш бу уьш. Цхьа сверхъестественно цхьанара хьайогӀуш цхьа хӀума яц и дуй. Цара и туьта дӀахьо адамо дуй, хабар дуьйций молло, дӀадуьйций, дуьйций, дуьйций дона, оха зомби йо. Суна кхин агӀо ца го, бехк ма биллалаш ду. Вела шуна со. Хьажа, цхьана хӀуманех ца кхета со, ахь бохуш хӀинца Нохчийчохь и адамаш деш ду. ТӀаккха и цунна хӀун ю и корень? ХӀун ю цигахь там, это причина, корень? Арабская идеология, которая написана под названием чего? В седьмом каком-то веке, вай дуьйцуш ду, сейчас Къуръан ду. Цхьа название юй цунна там? Къуръан, сунна. Кхин ала ца гӀан суна. Къуръан и сунна ду. Идеология ислам юй и? Да, да, ислам ю. Деша ма дуй вай, хӀинца нагахь санна вай цхьа хӀума дийца доза, хьажа, да, хьо кхеташ ву хьо, дукха-м ерриге эца Макка тӀехь массо а ма, хьуна суна чул а дукха девзаш ду хьуна и дерриге, и ерриге, это, эр дара ас, просто хьуна ерриге и ӀалгӀож йовзуш ю хьуна. Вот эта культура, всё это ты знаешь. Да, и культура, цунна цхьа название, цӀе, и простому, со сан, простому обывателю надо же это донести. ХӀун ю причина, хӀун ю эцун корень, корень хӀун ю? Эти люди назвали это ислам. Ислам дуй и. Эти люди назвали бусулб. Кхин муха ала деза суна ца хаьа, цара ислам аьлла цунах, цара бусулб боху цунах, цара или пророка ю боху. Хьажа, можно там вокруг хи тӀе гӀолла лелаш дуй, там можно много чего говорить, правда, но основной там включить свет или выключить свет, дуй, цхьа, и ца олуш дуй, там можно ходить по комнату, темно, там это темнее стало, там, опа, и когда темно, ничего не видно. Вай цхьа фантазировать деш ву хьуна цхьа хӀумаш, если что. Ас бохуш дерг ду, к примеру, боху ас, иштта хӀинца вай и дуьйцуш хилча, цунна корень хила езаш ю, чё нам надо? Свет включить. И дукха там, или хӀокху Ӏарблочуьнга, хӀинца хӀокхахь причина вайн бусулба дин дуй, Обарди Ордун, и чӀогӀал ма дац и цхьа хедо гӀертар. ХӀокхахь цхьа Ӏарблочуьнга аьлча, и ваххабизм мичара хьаяьлла аьлча, суна бохучара, Сауди Арабера хьаяьлла олу-кх соьга. Суна тарих цхьанара догӀу кхечара, оказывается, цигара хилла-кх и, эгги и Сауди Арабера хьайогӀуш. Кхетий хьо? Цара цунах ислам аьлла, вай нохчаша бусулба олу. Хьажа, да, и ерриге и блядство юй, и этот нормальный адамал доцуш долу хӀума дуй, и дохуш доцуш хӀума, и ерриге и цӀе яьккхина ала дезаш ма дуй вай къоман дуй. ХӀара бусулба дин ду шуна вайна бала бахьаш дуй. Ларлуш хила деза вай, дуьхьал тӀом бан беза вай. А дуй иштта дийца деза вай, открыто баха деза вай. Этот Ничтожная религия там, которая убивает наше общество. ТӀом бан аьлча, нах брат, там, брат, вай чу брат против брата, это, да, ваша вашан дуьхьал воккхуш ву, шич шичан дуьхьал воккхуш ву. Ерги боьхал дуй, эц дино чу дохьуш ду вайн аьлла, и дӀабаха дезаш ва ду, адамаш деш дай, адамаш деш дай бохуш ду. Адамаш деш ду тем. Причина хӀун ю, корень, и бусурба дин ду, бусурба дин бахьана долуш деш ду, и ерги дуй, там, Солнце, придумать адамаш лелош дай бах. Они придумали это, они придумали это, кхета, да ма дац, да ма дац, стигал хьадаийтан. Они придумали люди для себя, чтоб они жили хорошо. Все правители, вац хьале хил бол, ца Абу Бакр велла бац, биснаш байина, Осман вуьйчина именно эстол додал, аш, даже до хьале ца хилли ол устой ца, как будто это было, дуй, аш иза нарушить дина бо. Ах, ахшнаш, хьай до семьяшна декъа, хьай нахошна декъа, дош дешири дал, цига иза вийна, эц нах придумать дин дол хӀум ду и, шайн, цар къийсинаш бахамаш бу, Муавис къийсинаш, Бохуш ма дай, да, это дерьмо собачье, дуй, Ӏадит еза, это надо говорить там, эцар дини там, вот, история, вот этот, аморальных людей там, мне лично, дуй, суна хаьа там, я это, кхечарна хаа деза, и дийца дезаш дуй там. Это история аморальных людей дуй церан. Асхаби, масхаби, там это, ерги боьхал юй. Цхьа хӀума дац цигахь. И долу ма дийца дезаш дуй там. А, дийца витам ца витта юкъалелаш дуй. Делахь юкъалоьхуш дац, а просто цӀе ца йоккху, и наха лелош ду, люди это делают, люди бохуш ду. Алейла, ма тамашийна адам ду, Мухаммад, Али, Абу Бакр, Усман, Али, Муавия, Айша, Зайнаб бин Жахш, хьенан цӀе яккха боху соьга, Дела Бран. Хьо Осман тамашийна стаг ву, хьо. Хьенан цӀе яккха боху, ислам, бусулба, религия, идеология, ахь юга хӀун ала боху хӀай тайгай? Дийцан, дийцан дала, дийцан, всё. Цхьа хӀума дуьйцуш хилча, определённый хӀуманна цӀе яккха еза боху ас. Нагахь санна вай ущерб этот дагадеи, дагадеи, бехк ма билла. И вир яц церан, церан вир я вайн говр я гӀертар дац, и вай церан вир яц, цуьнах вай говр я лор яц, вай говр я боху цуьнах. Иштта и дицделлера цунах олуш дерг ала, бехк ма билла. Ялур ю аьлла хетий хьуна? Это всё надо исходить от этого. Суна дагадеана дац, я ворд. Вай вирах говр ялур ма яций, юй? А вай цунах говр ян гӀерташ ду, вай къам ду, вайн чу деана ду, и чу кхоьссина ду, дохлу иша вир ду вайн чу кхоьссина. Со хьоьга цхьа нормально, аса цхьа хӀума деша а деш, сайн гагийна, хӀокхахь сайна хаа хууш дерг. Догахь вукхара шаьш, шайн больнице гӀо чекхдаьлларг, иштта цхьа хӀума дуьйцуш ву хьоьга, со соьга цхьа вир, иза, и дохлу яй, ас хьоьга цхьа нах кхетар болуш, хир дацара те аьлла, дуьйцуш ву цаьрга. Вайн чу дохьуш дерг, ас хьоьга с самого начала дӀаволуш элира, гӀажмаш еттар, эс тӀера дӀавоьдуш, дӀавоьдуш. Ну, ахь кхидӀа суна ца хаьа, ахь хӀун боху, кхеташ вац со хьоьга. Ас хьоьга мичара хьадеана аьлла хьоьга. Схьа яздина ю аьлла хьоьга. Зайд бин Сабит яздина ю, уговорить вина Ӏумарс, Абу Бакарс, суна ца хаьа, кхин хӀун ала деза, делахь ца хаьа. Хьайн цхьа хӀума далахь дац, хьайн цхьа фантази ялахь. ХьагӀана прямо соьга. Ас дӀаэр ду хьуна хьоьга. Хьайга цхьа хаза вистхуьлуш хилча, Цхьа лаахь а ца лаахь, цхьана эмоцеш тӀе ваккха ца хьо хьекъал долуш вара, хьо солла оьшу хьекъал, оьшу ву бохуш ма ваций со, хьо солла грамотный, кхечу адам ду хьо. И дац хьоьца хьоьга бохуш дара. Вай дагахь санна цхьа хӀума бохуш, цхьана вай кхочахь цхьа хӀума дийцаш далахь ца хаьа суна. Просто надо говорить, и корень дуй, юкъа а кхуссуш дуй, хӀума ахь дича дуй, более правильно хир дара, и боху ас. Виновный чо и бусурба дин ду-кх и бехке. Самукъадолий. Шаьшшинна самукъа ца долуш, хаам белалуш, самукъадоккху ду шу. Тоза нохчохь мурдаш гулбелла. Антихрист. Шишин соц тӀе цхьа бусулба стаг ца вала, ши барт бан. Дела, сон барт бан. Просто дад со и дуьйцина, эмоционально дуьйцу, дуьйцу. Аса-м цхьа ша и дуьйцина, цхьа и муха яла и цхьа дуй, ярлычок бусурба дин бехке ду аьлла, эца юкъа бохург дара сан дуй, цхьа кхин ма дацара, чтоб это проблема вайн мичахь ю, мичара хьайогӀуш ю, эца бусурба динера хьайогӀуш ю аьлла дуй, кхетам хили. Люди это делают, то делают, это делают, бохуш. Цхьаберш кхета ма ца кхета. Со-м кхетар ву, хӀумма ца хилча сан шаьш вист хила. ХӀумма ца хилча сан вист хилийша, нормально ду барас, хӀумма ца хилча сан шаьш шен. Цхьа дегбан бан хӀумма дац шаьш. Борш доцу дин ду, яр пайда боцу хӀума, яр хӀума изнутри и цхьа ду, это люди там это делают, то делают. Люди это делают, это люди кто? Это мусульмане грёбаные, блин, там пришли там на нашу землю, там нам это не нужен, а, да, если они у себя делают, да, флаг им в руки, хӀумма ца боху, цхьа. И албар асан цхьа кхин хӀумма ца боху. Халахета хӀокхахь хӀумма дац и. Я переживаю, да, он тоже переживает, но я говорю, сайн маттахь, он это более, да, иштта. Ца хаьа суна цхьа запас цхьа дӀадуьйцучу дуй, цхьа со стороны ход там этот, он оставляет себе там шаг назад, дуй, цхьа ступенечка санна, иштта положение нийса хета. Ца хаьа шуна и гой, и ца гой, суна иштта хета. Если ты это говоришь, иди прямо. Так, и боху ас. А, вери, может, да. Ас иза дехьа чохь аьллера ветеране, иза дехьа чохь чу юкъахь бусулба лаца, уьш гӀовш политика тӀе а бой, гӀовш къапкаш ара ма ю и. Тидам бинера. Как прекрасен ислам, что он нас объединяет. Оцу бусулба нах дӀаболу, иштта гӀовш, цхьа хӀума хьалоцу, кхуьйш а вай. ХӀара хӀума доцуш хир дац, дойзина, хӀара хӀума доцуш хир дац, цунна шуна раз со юкъа вертий хаьа, юхьарроли дӀаволла вай хаьа, вай, хӀун дина. Ну, хӀара хӀун ду, хӀокху чохь вай дош дика ду-кх, идеально хуьлийла дац. Мел шен хӀуманна сагатдеш. Цхьавега ӀаттӀаш ву, вист хила ю, цунна бехк ца билла вай. Ну, вайн хӀокху чохь кхин накъостий безара. Даиман вай дуьйцуш. Вист хила йиш йолуш накъостий боцуш, йиш йолуш дуккха нах бу-кх вайн ваьллача. Дера бу-кх. Дера вадо ветеран, со бакъ ву аьлла, деш дац, сайн гуш дерг олу, сайна обидно долу хӀума олу ас. И хӀинца цхьамма цхьа хӀума дуьйцуш, хаза дуьйцу, правильно, культурно, но и утвердительно дуьйцу, и дош дуй, и ца кхуттуш дуй, и, ну, данный момент политика дуй, до выборш яц, президент ваха везаш дуй, там и алахь, и будет народ, не будет за него проголосовать, там, и иштта хӀума ма дац. Ну, хӀокху чохь Уважаемые дамы и господа, здравствуйте. Иза дина оттаделча дуй, и боьхалла юй аьлла дуй, и ала дезаш ма дуй. И ала а ца олу, но и ю бохуш дуй, красиво преподносит и боьхалла. Но причина дуй, цӀе ца йоккху, цӀе яккхахь там, и бара сан цӀе яккхар, это важный хӀума дуй, там это люди это делают, там это делают, я это делаю, там, мы сами там виноваты, да, бусалба динан, хӀара ду, там, боьхалла. Привіт. Сьогодні боьхалла. ХӀинца, тойзан са Хизире хӀума ала йиш йолуш вац, кеста Хизир волчу ваха везаш ву, Хизир ша волчу стаг веача, меций ца вуьту, ледар ца вуьту. Цо кхунна хӀума ала йиш йолуш вац шуна. Эла, суна нийса вочахь дуй, хӀума ала мегаш ду, со цо мегаш ду, хӀокхахь нийса дац, хӀокхахь иштта аьлча мегаш ду. Нийса вара ши, просто вай хӀун дийца, непонятно. Кху цу и тема развиваться еш, раз перешли на другую тему, цхьа галдаьлла хӀума бывает, хуьлуш ду. Не, хӀара бусалба динехь бу бохучарна дуй, они же козыри получают, дуй, ветеран, хӀара бусалба динехь барш буй хӀокхахь, вахьа а хижина, хӀокху бамба хӀара юй, ва, вош. Гасить е, хӀокхара вай гасить муха ду, хӀорш ма буй гасить бан безаш. ХӀокхеран боьхалла хӀума, хӀокхеран элчано лелийна йолу боьхалла юй, и йийца езаш ма юй вай. Вообще дош ала а ца хуьлу, блин, это, Ордан. Адамал доцуш, безнравственный адам дуй там, и хилар дуй, и хӀинца и ма баха боху хӀокхара. Халифо мочохь дуй, хан шен доггах алар, и Делан салам хилла цунна. Просто ас вайга хьалха элира хьуна вайга. Хьуна дицделла хьуна, ас боьхалла шуьйцур яц аьлла. Хьуна дагадогӀий вайшиъ хабар дуьйцуш волчу хенахь? Ордан, а тӀехьа дика вара. Вай дӀаволлучу наха лерара до вай шарӀ дӀадоладелла, иштта хьавогӀуш, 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 хьан дуьйцуш вара со. ХӀинца хьуна луъург ала, суна луъург ала, суна луъург ца элира цо, хӀара ду, важа ду, бо иштта ма леладе хьуна, хьо жима ма вац хьо до. Ца кхеттал, массарна кхета а кхеташ хьайогӀуш, цхьа хӀума дара аса хьан дуьйцуш, и ца элира цо, и ала дезара, шаг отставку, шаг право, лево бо. ХӀунда лелайо и спектакль, что? ХӀунда дуьйцуш ду и хӀуманаш, дай, со ца кхета хьоьх, дай. Сайна хууш дерг дӀабохуш ву со, сайна гинарг дӀабохуш ву со. Ас вести вийр ву, обарде, обарде, алита, обарде, ас вести вийр ву, и ма мотта, Эрдун, ма мотта, ма мотта. Со цхьана шарахь, эвхьа шарахь вист ца хуьлуш, къийна илара. Ас со чу ма веана сразу, сайна хууш дерг дара суна, ас хаьттинарг дара. Чоьхьан, цо соьга, хьажийна цкъа Къуръан деший аьлча нахьа, суна цхьа харцдерг дуьйцуш волу, суна цхьа вон хеттера суна. Суна мел вон хеттера, хаьа, хӀунда аьлча ас и хӀуманаш иштта лелош долуш дерг, цхьа пича боцуша, цхьа муххале хӀинца ахь суна тӀекхосса, гӀерташ ву ас ца лелош дерг. Иштта го суна. Ас элира, суна вон хеттера цо сайга хаьттича. Ас цуьнга элира, хаьа, Мухьаммад пайхамар ю бохург, кидатийла юй алахьа цкъа, и алахьа цкъа. Мухьаммад пайхамар ю бохург, кидатийла юй хӀара. Ордун, а дуьххьара деш дац хӀара хӀума. А дуьххьара деш дац. Педофил юй боху ас, дац, кхин хӀума а ца боху, хьуна муха аьлла. Педофил. Мухьаммад хӀара юй, хӀара Ӏалгош хена 6 шо кхаьчча бер дадина, педофил юй и, конченый хӀума юй и. И аьлча Ӏа тӀера ву йо, и педофил ю, и чудохьуш берш педофил ю, и могуьйтуш дерш тӀеппал Ӏа тӀашеш педофил ю, и боьхалла вайна тӀейогӀур яц моьттуш берш, салам йиттина йолу. ХӀара вайна дукха тӀехӀоьттинчунна хьо юкъахь хӀо дан ара ца ялаш, ша ерг педофилаш ю, берг арабевлла, иштта хир доцуш долу хӀума дара хӀара, гӀажа машенчунна ара ца бевллера, уьш цхьаьна педофил ю боху ас. Кхечу ву йо? Суна сан накъостана нах тӀехӀоьттина, нах арабаьллера, хьежа ца хьуьйчу уьстагӀий хир санна, цхьаъ хила хир дара цунах, нахана гӀажа машенна хир яцара. Кхечу ву йо? Эццал бардак хила хир яцара вай. Хьежа цхьа веш Ӏийна дац, таппал. Са ма дац, ши са, цхьаъ бай ма дац са, лесана васи дац цхьаъ бай. Кхин чу йо, со тӀе даьлча. Ас и ца боху хьоьга, ахь и хӀумаш ма леладе, дон ду, цхьа хьайга ца хаза вист хилча, ас хӀинца висте вийр ву, ахь цхьана висте вийр вац со, левина вац цхьаммо со висте. Сой дӀахӀиттина со дӀахӀеттача дуй, хӀо дийна тӀаьхьа хӀиттина со, со моллина хьалха охьахезийна кӀант вац. Я сам сан зе деш, хӀара хӀун ду, мила ду хаа лаьаш лелла со цхьана хенахь, джахил бохуш дош хӀун ду ца хууш вара со, вай нахана тӀе хажамаш еччина. И дош ца хаьара суна хӀун ду. Кхечу йо, со иштта дӀавоьдучу. Со наха царна кӀеда-мерза чекхвала лаьара суна дац, кхечу йо. ТӀаккха хӀинца хьайгара дац хӀинца. Ас и висте вийр ву, ас и хьавалийра, ас до утра цуьнца хабарш дийцар, вай хабарш вай до утра дийца ма дийца, ахь хӀун дийца хаьа со Ӏад, мел а хьастагӀа со вай цӀера ситуаци юьйцуш вара, хьажалахь, хьо вац хьуна цигахь верг. Вай цӀера ситуаци юьйцуш вара, ас аьлли, иза юкъахь наха олуш дерг цхьаболчара. Дела, ас гӀазкхашца царна юкъаметтиг лело ца езара, туда-сюда бохуш дуьйцуш вара. Со вара, цара дийцинарг дуьйцуш вара со. Цара юкъаметтиг ма лелае, тӀаккха мелла а цхьа аьччу дер ду аьлла, мила вара хӀара? Заманхочо бах, хьуна аьтто дийца, со хьалхалера ситуаци юьйцуш ву хьуна, до хьалха со цӀахь ву хьуна цигахь, со сой ма уьсу цигахь. Хьуна аьтто ду загранице охьахиъна цӀахь болчарна дӀаса а тут-сут бохуш, хабар деца волавелла, со Ӏад тӀе хӀума а ца олуш. ХӀара запись ладуьйгӀа кхетар хир ву-кх аьлла дӀаса а. Ну, и, ну, цо кхин цул тӀаьхьа хӀума а ца боху, ну, хьо постоянно цхьа хӀумаш бохуш, цхьа хӀумаш ала лаьаш, дӀаса а волуш ву хьо, дуй? ТӀаккха, масала, критик ву со. Зе ма дини, ас эсехь хан йиъна, и Ӏамо гӀелча хан йиъна, ас кхечу ву йо? Аьтта ма дац. Де, со критик ву, дуй, я признаю, да, со критик ву, со цхьа цомнаш лоьхуш ву. Цхьа хӀума дац, там интерес нагахь санна, хьо нийса некъа тӀехь дӀавоьдуш валахь, дуй, да, уважение ю хьоьца, цхьаллиг цхьа хӀума дац. Просто цхьадолу хӀуманна тӀехь, дуй, я замечаю, дуй, и жду. ХӀокхахь хӀокхо жоп ца делла суна, хӀокхахь хӀара ца аьлла цо, хӀокхахь хӀара, хӀокху тӀехь, хӀо меттахь хӀокхо хӀара дина бохуш, дуй. Суна а хир ю иштта кхечера, дуй. Критик хӀума, там, неправильно я чё-то делаю или чё-то говорю, да. Ты более образованный, чем я. Вай пӀелг тӀе беллан тӀар бац, и санна хьийзо долуш ду-кх цара, вай и саца ца дахь дац, Дела дахь ду-кх, цхьа а шеко ма яц цу тӀехь. И процесс а зийцар кхунна за 20, за 30 лет вай чухула чекхъяьлла ма ю. Вай нахана ша маж хӀунда делайо ца хаьа, пять столпов ислама хӀун ду ца хаьа, ялх столпов имана хӀун ду ца хаьа, ну маж лелайо-кх цо. Его цхьа наха юкъа а даьккхина, хьуна хьажал до, ас цхьа масал дала до. Путин дуьйцуш хезира хьуна журналисташка, дац? Вы, наверное, из, до, хӀун яра цо, цхьа хотят халифат построить от Чёрного моря до Унадин бохуш, дӀавоьдуш вара-кх, хӀинца цуьнан дега дешнаш, эмоцеш тӀехь дага а ца догӀу суна. ТӀаккха цуьнан дешнаша эрна ца хилийта, вай наха хьан гойтуш ду, шаьш действительно вид царний дац, нахана гичтоьуш ма дай, вид ма яй вай иштта, вай и даха дохкуш долуш санна, дам ца ди вай. Просто так бахийтина ма бацара и Москвара хьа а йохуш, Сири вай цӀа бехке. Просто так баккхийтина бац корта, просто так бац Америка эцу марафонехь иккхина и случай. Цуьнан дешнаш бакъдеш, цара вистий деш ду вай боху адамаш. А важа, опять же, иза адамаш шайгара яздина ду, Делера ду бохуш, нах ӀийгӀа беш боху ас. Ас иштта боху и дац, кхетий хьо? Ну, идеология ю, хьенан ю, эцера ю. Ламаз бусулба болуш бай дой, ца до, шича, бусулба эца тӀера бай ялош юй вай, яц, суьйлаш ялочунахь ял ма ца юра цара. Вай хьийгӀа ма ца дора иза. Даже цара ялош лаьттачохь вай хьийгӀа ца дора и гӀовшаш юкъахь. Шича яло мегар дай бохуш. Ӏарбой хӀума дуй и, да, дуй, Ӏарбой хӀума. Ду дера, Ӏарблой. Ну, вай ца дийцара-кх эцу хенахь, цара ялош ша, хьа, иштта дийца деза, иза цӀе яккхахь боху хьоьга, кхин цхьа хӀума а ца доху, ахьа дуьйцучу цӀераш йохуш ма ву со, дуьйцуш ма ву со, хьан яздинера, муха яздинера. Кхин хӀун ала боху хьо, просто. Всё, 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 давай. Ас вопрос лур ду хьуна вайга. Ас вопрос лур ду хьуна вайга. Одним словом. Хьало, хьало, хьало. Трезвый вуй? Конечно, ву дера трезвый, ву дера, со хӀунда вац трезвый? Со просто возможность выпала, дуй, висхилар. Со хан ца. Вай, возможно, дӀа ма йоккхура, уьш Ӏаца, ши дина. ДӀавай, рубай. Ха, эс Халиф сон дӀавай, уьш Ӏаца. Селхана и нах арабевллехьара дацара, Делан дуьхьа ду и, Делах дуй бекъа ас хьоьга. Дуьххьара виъ вара уьш, дац, цхьа воккханиг дӀавигна гӀерташ. Цо сан накъост ларавелира цара царна. Кхин нах бара хьуна. Тхоьга тӀехьа уьш хьатта Ӏаш боху, бист ца хуьлу, ле тхуна юххе ца боху, ле тхуна тӀехьа ца хуьтту, ца боху цаьрга, нийса ма дара оха дӀа ца вига гӀертар. Ца боху цаьрга, йо, аша хӀун до, къанвелла стагана муха етта аша ца олу, хьежехьа уьш Ӏаш бу-кх ситуация хӀун хуьлу. Цхьа 10 минотехь тхойшинна кӀелхьарваккхавелира. Царна юкъара цхьаъ ваха а вахана, цо кхин бархӀ хьан вогӀуш, шина машенахь по четыре дац, хьан а богӀий, дӀа тӀебеттало я, тхойшиъ лара ца вели, бакъонна тӀе хӀуттуш стаг ца хилча, хала ма ду и хӀума дӀадаха дац. Хала ма ду. Цундела ас, вайна тӀаьхьа вайна хир дац моьттуш вай нах балахь, Ӏехабелла бан ас, хир ду. Герз диттарий диттар, гӀаж йиттарий йиттар. Сичой балош, и моменташ зуьйцуш ю-кх шуьга вайна, дуьйцуш ду, юха хир ду иза. Цкъа хила дацара догӀун гӀалгӀай махкахь дас шайн юьхьах стен реза ву бохуш хила ма дацара, хиларе, эцу идеологи чухула, шелахь ислам ала цунах, шелахь бусулба ала цунах, шелахь дин ала, шен луъург ала эцу хӀуманах. Оцу наха вайна чу нах бахкийтина адамаш, цундела ма боху ас, Фатхьи, суна ца хиъна Фатхьи ши чалин вуй. Дера ца хиъна, аьттехьа ца хиъна, сан цхьаъ баккъал цхьа иштта цӀена стаг ву хьуна бохуш, ладуьйгӀуш ма Ӏийна со, цо эхь хеттуьйтуш ма дийцара. Соьга хаьттича-м, цхьа психолог санна вара и кхечанна-м, кхечу кепара гур вуй. Ну, сайн хьекъал царна дац, моими грязными мозгами. Суна цхьа психолог ву моттара, и стаг дац, цо до того догӀун дуьйцуш дац. Я цхьа ролик вайн Халифа юкъайиллинчунна заметить де и цхьа хӀума. Ӏадат хьайн пӀелгаш тӀехь дагарде, цо мацаза олу хьажий. Ас иссаза дагардина хьуна, цхьа минута а яц хьуна, девять раз и дош ша догӀун цо Ӏамош, Ӏадат, Ӏадат, Ӏадат бохуш дац, юха-юха дуьйцуш. А вай Ӏедал дара и. Иштта хийцаделла вай хӀума. Тахана Ӏедал наггахь волчо бен ца олу хьуна. Ӏадат олу. Дуьйнаш бо, Къуръан хьахадо вай, дош субханалла Ӏамо вай, бага ма диллина вайна. Иштта дӀагӀур долу дела, и опасность сайн гагина. Ас хаьттича олу цара, ю, да, иштта хуьлу олий. Ткъа хуьлу олучу нах суна моьтту иштта цхьамма бен ца ялайо. Тахана Google диттина хьаьжча, эзаршка хьабалош бу-кх и бераш. Тысячами дац, боху аса яздина ду, тысячами. Ткъа Бангладешо 41 года дӀахӀутту ду боху хабар ма дай, доккхур ма дац цара дӀа. Отвлекающий еш ю цара. Цундела вай и чу ца даийта, сагатделла яра сан тахана дог къамлуш, вообще цхьа вон вара-кх со, Делахь ма дош дац. Тхо дӀадовлахь, тхо тӀаьхьабогӀучарна, до хӀинца кегийнаш ма ву, вара да лелла иштта бохуш. Тойзан ца лелла хьуна со, хьо воккха хила мега, Делан дуьхьа догӀун ламаз ца деш ма лелара. Ламаз вообще деш да дацара, кхетий хьо. Цара олу, иштта дара, дацара, вай независимость яра езаш ерг. Вай арабизация езаш дацара вай. Эцу идеологи тӀехь. Просто независимый пачхьалкх. Кхин хӀумма а вай оьшуш дацара цаьргара вайга. Массо а ма долуш дара, ахча юкъадаккха гӀертар, гӀуллакх ца хилар. А цара и понятие дац, подмена понятий йина, как будто и хила дохкуш дан, Путина цхьаьнга дуьйцу, юха вайга цхьа хӀумаш леладойту, и тардина лелош ду-кх вай иштта. Вай ма Ӏехадайта боху аса, вай тӀаьхьенна ойла е. Вай массо а ма ву иза бераша вуьйш. Эцу бераша хӀун до вай цхьамма дехьа-сехьа дӀа ца хьийзош лелор ма до уьш. Цуьнан аьлла бахара сан, ши вай дерриге цхьа къам ма дай вай, хьо, со, важа вай дерриге цӀа беш, хӀокху беш. Иштта эс ца деза боху шуна аса, коротко. Нисса де лиса бехк ма белла, шоьле шуна со. Иштта Ӏамал царна вистхилар бехк ма белла, кӀентий, просто суна хала дара. Аллах реза хуьлда, нормально вистхилар. Но ма далахьний ас аьлла. Аллах реза хьуна хуьлда. Маршалла ду массаьрга. Шу шиъ дуккха воккха ву, чохь болчарах, со къаьстина баккхийчарах. Ву шу шиъ юкъарчий, муха хир ду цхьаъ, но делахь а вовшах цхьа кхета а кхеташ, цхьа бертахь хилча дика хир дара. Тхо ма ду бертахь, дуй, дан дий тхо шеца, хӀо бунчура аравала йиш йолуш воций, дуй, хаа ду шуна. Так что Лола, ас дуьйцучу наха, и бусалба нах дуьйций хаарий хьуна? Лола, дуьйцучу наха. Со кхеташ вара, къамел дац, со кхетар. Ну, шу шуна цхьа, уьш цхьа нийса ца кхеташ йолу моментехь делахь, со иштта, и хӀунда ца кхетта те, со санна алий, дага а даара. Отношение соьга бой ахь, со хӀунда нийса ца кхетта, дац дуьйцучунна? Да, со-м кхетар, но аса-м боху хӀун ду хӀинца хийла хӀинца, шу шуна юкъахь доцург бай аса-м. Хийла хӀинца цхьаволчо хӀотта со ма ца кхета ахь дуьйцучунна. Ну, цхьаволчунна хӀинца и речь ца нисло хӀинца и донести дан и хӀума. А цхьаволчунна цхьа кхеттош, цхьаволчунна нисло и. Ну, со аса-м ойла йо оцунна, эца а вукъа а ойла йичи, ну, суна хьан иштта ала гӀерташ хир ву хьуна аьлла, ойла йо-кх аса хийла. Даимна боху аса, ши идеологи вайн тӀехь лелаш. Арабский шайца идеологи ю, и использовать еш гӀазкхий бу-кх шайн идеологи, эр ду-кх вай, шайн хӀума вайн тӀехь лелош. И цара леладойтуш ма дай вайга и корта баккхари, Америка Ӏемаш дари. ХӀара идеологи тӀеховжийна, вукхара шайн идеологи вайн тӀехь чекхйоккхуш ю, кху дуьненна хьалха, шаьш вай дайар, шайн дерриге бакъ хилар йитар. Иштта ала хаьа суна, ца хаьа дуьйна, наггахь, может, что-то не так получается. На самом деле, суна вай хьалха санна нохчий хила лаьа дуй, цхьа а совнах и пайда боцу хабарш ца дуьйцуш дуй. Со вела дог дохуш вац, со баккъал сагатдеш ву, иза гӀуллакхана дац. Кхана Ӏуьйранна гӀажмаш йиттина санна, дӀахӀуттур дуй хаьа суна. Со Ӏехо ца лаьа суна, хӀуттур дац аьлла. Ша ша Ӏехош волчо, цо не то что ша Ӏехий дан, цо сан доьзал церан тӀаьхье Ӏехош ю-кх цо, иштта го суна и хӀума. Цуьнан сагатдеш бала аса. Уццал вай дайша хьадеана долу хӀума, тахана иштта дӀадахийта йиш яц, сацо деза бала аса, кхин хӀума ца бала. Вай оцу чохь дукха болчара сагатдийриг хӀун ду, вай декъа ца лаьа-кх, вай декъа а декъа, вай Ӏанадахийта ца лаьа. Юкъ дукха йолу дегазло эцу тӀехь ю-кх, вай доькъуш долу хӀума хӀун ду те, вай новкъа хьовзам беш дерг хӀун ду те, вай барт эгӀош долу хӀума хӀун ду те, аьлла, оцунна ойла йо-кх дукха хьолахь. Ахьа религи юкъа юьлий, никогда жизни шина стаг барт хир бац кхунна. Эца гӀалгӀачохь гина хьуна ши стаг лата гӀерташ. Никогда жизни. А гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйций или погода юьйций, нормально хир ду хьуна, хӀара бусалба дин, ле ислам дин хьайн луъург ала, а юкъа дуьлий, цунах лаьцна хабарш дуьйций, всё, и дӀадаьлла кхунна. Ахь делахь къовса далийта, къовсам хилийта хьайна шина стаг юкъахь хьо нохчий гӀиллакхаш дийцина. Эцу тӀехь-м ца хуьлу вай цхьа а дегазло. Вай гӀиллакхаш, вай цӀийра цӀийна ду вай, вай Ӏедал, вай лелар. Дин боху хӀума, нохчий гӀиллакх хӀума, разный хӀума ду цигахь. Цундела дац нийса боху. Бусалба дин нагахь санна хьаха волой хьо, никогда там шина ваша юкъахь барт хир бац. Это зараза ю и, инфекция ю и. Нагахь санна нохчалла хьо дийца волой, массо а хӀуманна тӀехь барт хила дӀагӀур ду. Цхьаллиг цхьа проблема йолуш хӀума дац. ХӀара занесённый, хӀара нечисть юй под названием ислам. ТӀаккха йоккха проблема ю къоман юкъахь. Вай цхьа барт хир бац. Эцу хӀумано барт бойу. ХӀунда аьлча цхьаммо къобал дан тарло, цу хӀуманна чохь бохуш долу дуй, а иттамо и къобал дийр дац. И ду вайн юкъахь долу, и къобалдийр доцург хӀун ду, нагахь санна дийца волавелча, цигахь дуккха а хӀума ду, боьрш доцу хӀума, шорта ду цигахь, дуй, 6 шо долу бер далдар, шича ялаяр, вешин зуда ялаяр, хӀокхунна, вукхунна бу. ХьалагӀош ю цигахь. Цундела нохчичунна и догӀуш хӀума дац. Цундела боху даза. Нагахь санна нохчалла дуьйцуш дуй, шин вешин, шин накъостан юкъа, царна юкъахь барт хир бу, бусалба дин нагахь санна юкъа долий, цигахь барт хир бац. Иштта ду цигахь. ХӀинца гуш ду вайна, хӀинца вай адама цхьа жима къестадала, хӀоранна шай-шай цхьацца ойланаш, шай мненеш ю-кх хӀора адамийн. Оцунна цӀийнан сан жима къестадала. Ну, хӀуъа тӀеӀоттаделчий, вай нохчий, вай вовшех бертахь хила дезар, вай вовшех къестадала хӀума юкъадаьлчий, и тӀе ца дуьтуш, къестадала ца деза вай. Вай мелла барт болуш, вай вовшех цхьа кхета хьовса дезаш. Аса-м кхечу агӀор бай, аса-м хӀуъа юкъадоьлчий. Кхечаьрца барт ца хила, кхечу къомах болчаьрца барт ца хила, вай вовшех барт болуш хӀума хила дезаш ду. ХӀуъа цхьана хӀуманега вай новкъа хьовзам ца бойтуьйтуш, барт хӀуъа юкъадоьлахь, барт хила безаш бу вай, вай цхьаьна хила дезаш ду. Вовшех бӀабулуш хила дезаш ду, вовшех цхьа гӀуллакх хилча хенахь. И ала йиш йолуш. Делахь ма хаза дешнаш ду ахь аьлларг, дуй. Ас аьлларг-м сайн лаам бу, сайна иштта цхьа Цундела и чӀогӀа лаам. Хьан лаам, сан лаам бу хьуна и, дукха суна иштта лаьа хьуна. Но вайна юкъахь дуй, чукхоьссина дуй, дохлий, осёл ю вайна. Цунах говр е бохуш дуй, эц вирах вайна говр ца яло, пока вай и вир дуй, го пустыне Ӏагошан дӀа ца хьажехь дуй, цигахь цхьа хӀума хир дац. Иштта положение ю, тхан ас грубо образно объяснить дина, а нагахь санна иштта дукха дийца волавелча, хӀокху да-да, объяснить де цунна хьуна. Иштта дика хаьа. Оттар яц ца боху хьуна ас. Хьан чӀогӀа терпение йолуш дуьйцу ахь и хӀума. Молодёжан как раз дийца дуй. Кхетам бу хьан чӀогӀа. Сан просто хан ца тоьа, время нету, я старею. Буьйса дика хуьлда массеран. Видел, Зорба. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Заза мел къаьстина, бӀаьргам ца кхета хьан тахана. Муха? Мел къаьстина, бӀаьргам ца кхета хьан тахана. ХӀан-хӀа, кхин ца гина суна юкъачохь. Со хьошалла вахана вара цхьа ши-кхо буьйса а йоккхуш. Кху чу вала йиш яцара сан, цундела хӀоьттира ас, чу яла гина ма яц теша аьлла. Сабар де, хьо маца кхиа, хьо хӀинца цхьа ши чохь ма ву хьо, маца кхиа хьо, хьошалла ваха ва. Со дӀавоьдуш, хӀокху сан жоп ло хьуна аса хатта. Со дӀавоьдуш, кху чу а ваьлла, шуьга ла а дугӀуш дӀа а вахана со сахьтехь герга. Ну, сан некъ-м беха некъ бара, 5 сахьтехь герга машенца вара со. Юха цигахь иштта хьошалла волуш, чу волуш, ара волуш, аша хӀун дуьйцу ладугӀу. Цхьа кӀезиг лара ца вира со. Юха хьавогӀуш хенахь шу лата а бина, тахана Ӏуьйранна новкъа ваьлла. Цхьа кӀеззиг ладогӀа кхиира со, со хьан кхетарехьа, и канал аьлла ник йинчу цхьаъ аьлла, аьлла, кху чу нах бийлинчух тера ду. Фатхи хьахвина аьлла, юха иштта цу тӀехула цхьа дар-дацар. Эсам вара цхьаьна угрозаш хуьлуш, шаьш тира юллур ю хьуна бохуш, вот иза а хезара суна. Но ладогӀа йиш ца хилар, новкъа йора, тӀаккха дӀаеара ас, аравелира со чуьра. Иштта хӀума ду-кх. Жоп хилар хьуна цунах, орден кхочу отчёт ас дӀаелла хьуна. А, да, там есть положение хилла хьуна, и ситуация шу чохь йолуш ю. Ну, кхаден чохь, сан отпуск ма яц, кхаден чохь хӀинца. Хьан хир яц, хьан хир яц отпуск. А хьайн денош деана ду, сан луъучу хенахь в течение 20 дней сан отпуск хила йиш йолуш ю. Кто хочет хӀу яр и поругаться, поспорить, это серло чохь, про имама Шамиля и ещё, хӀу олу цунах, эфир. Цу чу гӀой, каждый своё мнение про Шамиля скажите, потому что там его и героем делают, и хӀу яр и. Заз мича, ссылка яц туда зайти, как можно? Мича муха чу вала веза? Хеш вон, ас хӀинца йоуьйту хьуна ссылка. ДӀакхечийна хьо? Там просто спор про то, что был ли он шпионом, не был ли, и очень многие говорят, что не был. Я говорю, что он не был шпионом, потому что шпион — это тот, который изначально был в одном лагере, а потом предал этот лагерь. Он уже изначально был со своей миссией послан. Иза посланный велахь, вацахь, и сам саг герой хила йиш яц. А остальное это второстепенно. Да нет, там, по всей видимости, изначально он шпигунил. Потому что все И ушёл потом на заслуженный отдых, и всё. Да, потом он книги пишет целые, как нас правильно покорить. Это Стой, просто стой, так. Стой. Муьлха маттахь яздина цо иза? Алелар-кх со цхьа а мотт хууш боцуш. Цунна ши аварский бег-бег. Нет, там уже, там, когда он, там он уже, когда у них в Калуге, ну, Калуге, Малуге, цигахь уже полностью разъяснять деш ву-кх царна. Разъяснять деш. Ну, это даже стратегия, да, кафирш ю, чепуха ю иза, он до самой смерти не знал русский язык. Цунна хӀун русский язык хиъна, ца хиъна ца хаьа суна. Цунна хууш болу язык, цунна хууш болу язык, законный язык вахана. Он не цо дийцина хир ду, но цунна цхьа а меттанаш хууш ца хилла, но это не важно, боху ду сан, суна барбийр ду-кх. Я знаю, что твёрдо из цигахь и тӀаьхьара и сражение йолуш вала ца лиъна-кх цунна. Этого достаточно. А кхинаш бойуш хилла цо. И сражение яц цигахь, там не это сражение. Там проблема в том, что национально-освободительное движение, его полностью превратили в говно. Извиняюсь за выражение. ИбрахӀим, заз Понимаешь? Национально. Попроще. Беркъал, юча, беркъал, суьрдик хуьлу. Хьо и проброс еш как раз, но зударшна тӀе ас хьайца деш долу къамел перекидывать ма де. А зударшна просто ма ца до перекидывать. Красивее назвать то, что вот в то, что превратили наше вот это освободительное движение, как и сейчас. Вот где мы являемся. Со бехке вешар ма вац хьо, ИбрахӀим. Дела дӀа ма Свидетелем современных, иштта цу хенахь, да, цу хенахь запороть дина. Са коча ма долла иза. Я не при делах. Запороть дина-кх беккхичара, ас ца дина, я, походу, ахь дина ца дина ца хаьа суна. Хьо хӀун дуьйцу ца хаьа суна, я тебе просто объясняю, что Дагестан чу вахана сан шича вара-кх, дебил яра-кх иза. Он был дебил, тупой, безмозглый. Но ас хӀун де царна? Вийра иза, его убили. Дагестан чу бан гӀуллакх дац, ма гӀо бохуш лаьтташехь. Иза цига ур-мер дехьара, сехьара, уьш бахара-кх цига. Кто-то не вернулся, кто-то вернулся. Иштта ван а веана, цхьаъ ваьлча, цхьа хаза доккха къамел дой, мы захватим Иерусалим, иза важа вари, тӀаьхьахӀуьттий дӀабоьлху вай нах. Ни я, ни ты, мы на это повлиять не можем. Имам Шамилс динарг ас тӀехула дӀаду боху, иза агент хилли, ца хилли, мне достаточно того, что он сделал. Остальное это вторично. И ду ас ялага. Ты говоришь, что проброс я шу. ИбрахӀим, атта а. Со вообще, цхьа хӀума хатта чу ваьлла вара иза кху чохь яларе. Иза лички язъе, зак, ца язъе лички чу. Ца лички чу хӀумаш язъе. Ах, тхоьга хӀун де бо а? Шуьга аса вообще хӀума ца боху, со я Зазиге, Беркурав хатта гӀерташ вара. Аша хӀун де боху соьга? Маршалла ду массаьрга. Захало хилийна, Дела маршалла. Хьийзош вуй хьо, хьийзош вуй хьо. Дела вазлор, Дела воккхалор, цхьа жиммал гӀийла гайта, оцу вортан тӀе а хиъна, короче, дац, гонять вийр вара кхакхар мел сий доцуш нах бу. Дика са де Ӏа, хьо шалва, не получай. Захало а еш вара, хӀара. То есть, захало нормально нийсделина а зор. ЯлгӀеш дара тхуна. Со ваханчуьнга ала гӀерташ вуй хьо? Да, да, да. ХӀан-хӀа, вацара со, накъост волчуьнга вахана вара, просто шашлык хӀума кечъян, веза а хан яьллера. Удачно, нормально всё у вас. Да, хаза халяльный жижиг дика. Шашлыкин. Да, тхай хӀума кхаьллина. ДӀасакъаьстар. Со тахана хьоьжуш, хьакхача оьшуш дац уже, да. Хилла йолу ситуаци, тӀаьхьа юьйцур ю. Суна сайгара йийца а ца лаьа. Со хьоьжуш вара иштта. Не получилось. Ну, видишь, у тебя всё нормально, Дала бу хастам. Дела реза хуьлда сагатдарна. Беркурав. Айзорг хезчу. Ахьа мел хезниг ала, сан элира со и хоьттуш вара аьлла. Дера элар, яхьар яри со ца ала, хӀун дуьйцу хаьа? ХӀун бара хӀокхо? Тахана, дийнахь, Ӏуьйранна дара моьтту, ну, делкъалц хилар. Элира ас, зорга вара хьо лоьхуш кхуза, с фонарями, с этим, как Данко вырвал сердце и бегал. Шучу, ца элира ас иштта. Я говорю, что зорга вара хьо лоьхуш, ша хӀинца новкъа ю, йистхила йиш яц. Сарахь чу йолу элира ас цуьнга, но она сказала, дика ду, да, мула. Пока нету, может, занята. Хьажа, хӀара вай бала борша чу веана вац, ши. Вайх кула яьлла хир ма ю цунна. Тахана цхьаммо муха элира шуьга? Кизир. Цхьаммо муха элира? Я только зашла, я говорю, иштта. Цхьа жимма кхуза, акха борзийта, мила вара, Степан, и вот эти, всю ночь, видимо, они да-да-да. Я тебе Уггар полчаса ядерный ши. Я тебе клянусь, Зорг, я вот, наб кхийтар суна, вот Акборс что-то рассказывал. И представляешь, я просыпаюсь, и всё его слышу, и думаю, везде дело, вайн, уьйр ца яьлла, мел хан яьлла те, уьйр уже, представляешь, 9-й час. Ну, и я так аккуратно, ну, как бы дипломатично, у меня не очень, конечно, так получается, но я намекнула, иштта, цхьа жимма, иштта, ойла ма е, нагахь суна дагадогӀу, иштта, сох кула ялийта, Цхьаммо бо яьлла орден. Ас бо хӀун елара, ахьа вай бехк ма билла, зуда ю хьо аьлла, да, араве дийза хӀума ю Ӏаьржа кхуьйту. И цхьайтта даллалц бохург санна дуй шу, и хийцамашна дӀа ма баьхьара цара, и Ибрем вара цхьа, и халифа вара, и юкъ иккхина цхьа тема дӀаяхьара, и дӀа ца яхьахь дуй, и спорить деш, иштта Ӏийр бу. Зорг вуьйцуш, иштта нормально шен шашлык ма е дуй, веана дуй, там. Юкъа ма хӀун элира? Аса ма хьайн шашлык е, ваха а вахана, у тебя всё нормально тут. Хезеринца юхту мёртвый, шашлык с собой можно? Zu mitnehmen, аьлла. Ага, селхана дӀакъажир у иза. У нас с шашлыком разговор короткий. ТӀаккха шен безам болче дац юхавеана хьуна, дац безам мичахь. Цхьана безам кхеттана цунна аза. Безам чӀогӀа. Дикне сатуьйсуш ву орден. Соца вуьшта кхуза хизир свитер вац вайн, хӀинца вала вада. Цхьа дош ю кхос, мега ас. Хезар саготта ву кху чохь болчарна. Дера мега. До хьалха вай цӀахь первый тӀом дӀабаьллачу хенахь дац, кӀентий бакъ ду шуна дац, дуккха нах дийна ма барий бисина хьалабайла лелаш берш буй, къахьоьгуш берш. Бакъ ду шуна. ТӀаккха уьш дӀабоьдучу хенахь цара аьллера шаьш пхи шо даьлча юхабогӀур бу аьлла. Ну, и хезира тӀе дош уже тоьуш дара кхин дац, уже до того дага кхетта дац, юха хьабогӀур бу аьлла. Ткъа вай хьалабевлларш бац, дӀакхелхина шуна, уьш доьналла долуш бу, цара шеко яц. Бакъ ма ду шуна, кӀентий, теша бацара уьш юхабогӀур бу аьлча. БогӀур бу уьш юха аьлча, богӀур бац, баьхьар бац бахара цара. Со хӀун ала гӀерта чу хаьа зорг. Ас цхьа дехар ду хьоьга, только хьайн волчу меттахвала везаш вац хьуна. ХӀинца тахана цхьа пхи, ялх, ворхӀ, бархӀ пачхьалкх дац чу а ваьлла, церан бракашка хьаьжира со возрасташ. Цара дӀаяздина 18-21 аьлла ду, но кхин охьа ма вахана, с 9 лет духовенством разрешать еш ду аьлла дац. ХӀинца вай цӀа беш, цхьа паргӀат ваьлларг вац, вайна хир дац бохург. Вайна хир дац бохуш дуккха хӀумаш хилла вайна. Ас бохург, иштта ду дац хьажа. Арабизация аьлча нийса хир дац и, ислам дац, через религию. Хьан дена, ас ягарей хьуна, Сауди Араби тӀе дӀаволавеллара со, Пакистане хьаьжара со, Бангладеше хьаьжара со, Ираке хьаьжара со, Иране хьаьжара со, Сомали хьаьжара со, Бангладеше хьаьжара со. Короче, массо а бераш далош бу-кх, ши чой уже бала а бина. Ши чой балош бу уже, всё, там нет проблем. Уже бераш далош бу эзаршкахь. Хьо ваччахь Google чу вале, иштта хьажахь, иштта ас бохург ду дац. Хьо нахана моьттур ду, со сайгара цхьа хӀума дуьйцу эмоционально, но долуш ду, долуш ду. Нохчийчохь закон Российской Федерации долушехь, 13 шо кхаьчча йоӀ маре яхар, 26 шо кхаьчча кӀант, со цу цӀа волуш это было, но это было в 2002, по-моему. Да, нана, массо а реза болуш. 13 лет ей было. 13. Кхин цхьа случай яра, мила вара, Нажмудди вара, мила вара, иштта цӀе яра цуьнан. Цхьа школера цхьа йоӀ елира цо, воккха вара, йоӀ хеннара, бераш долуш. Цуьнга яра Бераш долуш, оцу йоӀ хеннара Луиза Гойлабиева яра цо ялийнарг. Нож яра оцу чоьшан цӀе. ХӀокху хьан давление, духовенство ю бан, религия яц, цара хӀун олу ца хаьа суна, церан мата, церан ислам ду и дин, эцчу гӀуллу дац, даже полиция яц, цуьнга хӀума дан ца ло бах, дац, до того укрепиться дина бах цо, чӀагӀъелла и, церан мафия ю и, и хӀумаш деш ву бах уьш дац, уже роликаш яха буьлбелла, маре юкъаш гойтуш, лекхо тубленаш йоху беран тӀе представить дой, мелла иштта лекха хилийта, и яха коч йоху. Да, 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 цара хӀун олу хаьий хьуна, ас объяснить до хьуна. Цара шайн Ӏадаташца, шайн диница, жима йоӀ юй хӀинца хьан семьяра, ас сайн семья хьаяьлла, допустим, сайн кӀантана, юьгур ю хӀара йоккха хилча олий. Но йоккха хиллалц просто йоӀ санна Ӏийр ю иза, как моя дочь олий. Иштта и пуьчаш юьту цара. ТӀаккха оцу беро заявить ца дича, шех куьг Ӏоьттина аьлла, оцу полици дан хӀума дац цуьнан. И ду цара деш дерг цигахь. Кхетий ас муха боху? Баккхийчара балош бу и бераш, ахча а лой, алсам гойтуш, иштта яра и ролик суна гинарг. Бу, бу, бу. Но иза воккха вара аьлла, иза законан дуьхьал догӀуш дац, оцу йоӀа 18 шо делахь. А и 18 шо кхача еза йолуш, и дӀаюьгуш хилча, и полицига дӀадийцчи, она скажет, со цуьнца цхьана комнате чохь Ӏийр яц, со куьг Ӏуттур дац. Я отдельно в комнате буду жить, тхан просто обычай ю иза, хьалхе дуьйна сан привыкнуть дайта. Иштта жима йоӀ дӀайохуьйтуш хила иза важа, короче. Иштта нах галбаьхна-кх цара, одним словом, дац. То суьйли бара ши чой балош, шайна мича тӀе бевлла, вайна хаьа уьш примерно. Аса ма, чӀогӀа кхераме хӀума ду-кх и дуй, вай тӀаьхьенна чӀогӀа опасно хӀума ду-кх и, вай саца даха дац и хӀума. Железнобетонно сацо дезаш ду-кх и, иштта аьлла бахара аса. Тахана чӀогӀа коьрта кхеттера суна, дукха пачхьалкхаш хьежа, еш а аса дац церан. Даже Бангладеш вообще строго яра бах, минимум 18 долуш, 21 тӀера дӀабоьдуш бара бах маре, хӀинца бераш далош бу бах дуй. Именно цу идеологи чухула дац, царна чутоьхна пропаганда вукхара. Са, хӀу ю, сунна ду бохуш дац. Пророк ялийнера, яло мегаш ду бохуш. Да, шеко яц. Ахь нийса боху. И чӀогӀа атта даьржаш хӀума а ду, и даьржар долуш ду. К сожалению, божарш юкъехь боьха хӀумаш дуккха а ю. Цара дин тӀе а лоций, ша бусурба ву алийта. Чисто шен дегӀан там бархьама. Иштта йоӀ яла а йой, юха цуьнан самукъа а доккхий, юха дӀайохуьйту. По Корану, по исламу можно, олий, юха бунчуьра ара а ву, такое тоже бывает. Мел чӀогӀа борш доцу дин ду и дуй. Каждый нохчичун хаа дезаш ду. Бусурба дин. Борш доцу. Ямарт. Нийса боху ахь, ямарт, подлость там такие аьлла цӀе а тиллина, хӀара шен отдельная статья йолуш хӀума ду. Ямарт. Статья йолуш дуй, уголовный кодекс чохь дуй, дӀакхочуш дуй, статья хила езаш ю цунна там это. Эцу хӀуманна твёрдо дуй. И боху ас, нохчийн къоман дуй, догӀуш хӀума доций, и дӀахаийта дуй. Кто это переступит, там это дакка дуй, так как молот дуй, там по башке, там уголовный кодекс. И хила езаш ю-кх цигахь. Ислам это вообще муха это туркнаш, Ататюрк, турецкий там этот, для нормального человека аморальная религия аьлла дуй, дӀатоьхна боху церан. Цундела вай хила езаш ю и там. Прямо до дехьа-сехьа, каждый некъа чохь волчун ислам это аморальная религия для человека аьлла дуй. Дехьара, слева, запад, юг, восток дуй, большим трафареткам дуй. Предательш хила безаш бу цига дӀатоьхна. Ещё это всё тоже должно там. И всё, что там это пророк сделал, сколько у него там жёны было, наложниц было, всё там тоже должна быть прописано. Оккхул зударий хилла, оккхул наложниц хилла, оккхул даже де бух хилла. Лайш хилла шен. Бергфрау Корбан Даллас хьалатвийна хилла дац. И долу хӀума дуй, и дац запад, восток, юг, короче, массанхьа дуй по направлениям, где дорога выезжает из страны и в страну. Цигахь дӀатоьхна хила езаш трафареташ ю-кх, педофилия Мухаммеда дуй, это долу ма эстахь дуй, чтоб люди знали там, что такое ислам. Хотите там, да, Ӏаллиг там яц, хӀунда аьлча Чечня это демократическое устройство государства. Каждый имеет право проповедовать любую религию и может и не проповедовать. Но никто не имеет права Демократический хилча, навязывать. А? Демократический государство, хьо цхьа а хир вац, дац. Исконно демократия, хьо цхьа а хир вац. Ты не будешь ни голосовать, никто ты не будешь. У тебя не будет права. Голоса права не будет у тебя. Ты мусульманин, брат? Сабар де, ха. Аьтта ца беш. Аьтта ца беш, да, шеш дистхила аьтта. Я тебе говорю, если ты читал Аристотеля, ладно, сабар ца до, а, де сабар. А, де сабар. Демократия. Аристотель, ну, согласен. Там права голоса нету. Я изучал его труды. Что муслим? А мусульманин вуй? Папкар ву хӀара. Не, просто бусурба велахь, цхьа хаттар ду иза. ХӀара прапорщик Пупкар ву. Это шизофреник, он ходит по чатам разным, запалываешь. Сумасшедший. Пупкар ву и там, Пупкар там, это прапорщик Пупкар там, доккху веана хӀинца. И Ӏин ладоьгӀу дуй там, хьан хӀу дуьйцу? Короче, ма де шу хаттарш дешан, шу всё равно шу хаттар дала хууш дац шу. Обиженный он постоянно, постоянно. Демократия, да. Исконная, настоящая демократия была в Афинах, да. Петра. Пупкар мила ву ала? Да, я петушок. Пупкар. И у тебя права голоса не будет, да. Сон дагавеана, по-моему. Бамба ю хӀара, бамба ю хӀара. Бамба вара-кх. Бамба вара, бусулба вара-кх. Степан, вуй те? Мича, хӀун дина, шнавай са бамба? Зацичка ю-кх. Мича, мича ву са бамба? Хьалатий, се, ма кхосса иштта, да. Бамба хьавола, цхьа жима айраш къобал до. Милорий, Юкс, шуьга, я вам говорю про вашу демократию, да, а вы туда начали на личности переходить, да, ца. Шу нохчалла ду иза, да, ца. Шу нах ца хилар ма дай иза, да, ца. Со шуьга лартӀехь вистхуьлуш ву, хотя вы недостойны этого, да. Шу нах ца хилар ма дай, да, ца, вот этот шизоид, короче говоря. Пупкарь. Я так посмотрю, ты козлом был, рог хилли хьо? Полностью адуьйчу да? А полностью адуьйчу даг. Ше даг бакъ хуьлу твой просто. По существу къамел дой вай. По существу къамел да, мичархе, ала, всю жизнь. Это же ты, ой, короче говоря, да, который не учился, ничего. Ну, пять ты, это, пять митингов ты провёл, да, микрофон держал. О чём ты со мной, Ибрахим, хочешь поговорить? Не сведочь, короче, вот. Суна ца хаьа, жа муха леладан деза, да, ца. Хьайн леладолу дела, я тебе говорю, ты сейчас берёшься за другое, жа ма дац кхузахь, это, лело дезаш дерг. Да, давай, чё толку, короче? Вы начинаете говорить о таких вещах, короче, как демократия, демократия. А эти всё, демократия, да, ца. Что, труды читал тут кто-то говорит, да. Хьадийца, что такое? Демократия была. Я послушаю. Я изучал. Изучать на Аристотель, биографию, труды. Видишь, Платон, Аристотель, вообще, вай бусалба дин дийцинаш цхьа жима, отменённо, школа дой, стер. ДӀавала, методичка, короче говоря. Сверни в трубочку, короче говоря. Кехат хьокхуш ма бу шу, буй, да, ца, шайн кехат хьокхуш, айша, для бумаги в туалет повесьте свои методички, да. У вас памяти даже у тебя нету, Ибрахим. Ты забыл, что ли? У тебя памяти нету. Ты, да, вот то, что ты сам прочитал, Три строчки ты не можешь буквально через 2 минуты воспроизвести. Хьан кастекашка вац, балаболит ма ди, хьан кастекашка ву, кхин кехат хьоькху бохуш. Хьан латвай? Суна кехат кхуза хьакха муха деза дӀагойтуш, дӀадуьйцуш. Ты чё мне, как кого-то сельский молланаш приводить деш? Во. Хьажа, у тебя вопрос стоит о гигиене, я не понял до сих пор. Нет, нет, у меня вопрос стоит, 50-й. Сабадал, 33-я сура, 50-й аят. Сабадал. Пора, ты 2 года этим занимаешься, пора наизусть знать хотя бы. Вайша, там, это. Бре, со шух веш дац, шу ца кхийтир дац. У вас была возможность какие-то знания, хотя бы поверхностные, как это, от живого человека узнать, да? Но вы то, что сейчас говорите, что нам, это, мне что интересно, я сейчас зашёл. Ладно, ладно, Айбай. Мне что интересно, где вы этих шизоидов? Алло, 29-й, ван, хьо на личности, да, вот, и цхьа бер санна ма лела, цхьа нехан цхьа пӀелгаш ойтчий, цхьа шизоид чуй, хӀун а дина, давай по существу, оставь, самое осал хӀума ду хьуна, цхьа личности къамел. По существу, хьажал, кхин со дӀа ма вай, да, или я сейчас выйду. По существу, вы не можете. По существу, вы затрагиваете темы, в которых вы не то что сами некомпетентны, но вы на том языке, которым задаете вопросы и слушаете, да, вы этого языка еще не знаете. Видите? Вот в чем проблема. Шуна мотт Ӏамабан беза дац, хотя бы на университетском уровне вам нужно язык этот понимать. ГӀазкхи мотт бац нохчийн шуна, иштта ца хета, ладно, мы и это оставим, да, цен. Тем не менее, босс, да, цен. Шуна ца хаьа, вы не знаете, короче говоря, переводов, понимания нет у вас. Есть там какие-то терминологии, которые там современным гӀазкхи маттахь только переводятся. Ладно, не перебивай, я вам сейчас ваши проблемы расскажу. Даже если мне было 6 лет, 7 лет, даже если мне было 6 лет, 7 лет, без разницы. Исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца, и понимание женитьбы в исламе, это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет, женитьба — это в первую очередь, это воспитание из женщины. ХӀара хьо санна гун как раз. Хазар он полностью. Кера бер дуй, иза Общаться он там прерывается, да. Это, здесь, где я нахожусь, интернет вообще по России. Лаги на интернет. Я с некоторых телеграмм есть, да, там не успевает. Скорость. Ца хезна. Ибрахим, ца хезна, хьажа, пардон, ца хезна. Я говорю, скорость. Ладно, ца хаза, цхьа жим са доа хьан интернет, миссия юх, хьан интернет, цхьа жим подкачать ю. Ибрахим, звание юйцу. Цуьнан дважды ефрейтор. Ну, со деш до къамел ца. Офицер вац, офицерский чин йолчу деш дер хеш ву. Ну, церцун. Малел, юкъ малел, хьадбит. Арвелла, юкъ вац. Ца до цо къамел, ца до. Цуьнан личность уьйла, иштта интерес яц цунна. О, просто балаболит ца беш. Цхьа хӀума юкъа дуьллуш дуй, Платон ши, цхьа хӀун аьлла, Аристотель ши, цхьа Древний Греция, цхьа уьш, цхьа умничать деш ши, цхьана и книжкаш яц, цхьана вычитать им. И цхьа смысл ма яц. Ты из себя что представляешь? Книжки просто цитировать — это одно дело. Что ты хочешь донести? Как ты вообще ориентируешься в ситуации? У меня вопрос был по теме демократии. Я не о тебе, я сейчас вот этому обращаюсь. Нормально, что дискуссия, хӀума, хӀума бамбас. Нормально. Вистхир ву хьан интернет, хӀума ниса ин личности шита итин. Можем любой аят, хьадис, любой, я не знаю, цхьа другую тему политическую, если хочешь. А юкъа илан и нормально общаться, дискутировать, даже будучи как бы противоположными, антагонистами, скажем так, ну, можно всё равно общаться. Иштта аьлла валлахь, со Зорг, хьо хӀун боху шу хьан вистхила? Аса хӀун бахара, он аргументирует тем, что вайн демократия, демократия хӀун ю ца хаьа, и раньше демократия была вот такая, а мы сейчас как бы говорим не про ту, и иза-м хууш ма дуй дукхахболчарна. Хьалха иза иштта ца хили, хила йиш йоций тахана санна. А почему мы не можем её как-то модернизировать, улучшить, сделать свою демократию? В чём проблема? Оцу грекаш оцу веках йина йолу санна обязательно иштта йиш ма яц иза. Ну, хӀокхунна хӀун дина, и цхьа бакъдан дезаш ду кхунна. Будулачество ду. А задание юкъа юй, Ибрахим, задание? Да, цхьа любыми путями цхьа. Демократ гӀаспи буй, церан дукха цхьа приходит, демократия. Цхьа засмеяться, в собственном соку. Цхьана бултыхаться деш. Хьуна, вообще-то, вайн массарна мотт ца хаьа боху. Вай неучи ю боху, колхозникаш. Цундела хьоьга дан хаттар ду. Ахь суьйлийн мотт Ӏамийний? Ца Ӏамийна. Вон, хьо хӀумма ца хаьа, цхьа колхозник ву хьо чу веана. Ву. Цо иза боху, значит, иза иштта ду, доказывать что-то бесполезно. Интересно, кхин ду. Вай неучи хилча, вайн хӀума хаьаш ца хилча, вайн университетский уровень языка хаьаш ца хилча, хӀокхо хӀун шеда рвёт свою пятую точку, лезет сюда, вайн цхьа хӀума доказывать дан гӀерташ. ТӀехьа дӀа хӀунда ца воьду, и ду интересно. Кху чохь халиф веларе, цо дуьйцур дара хьуна цуьнга, дийца дезаш кепара. И дагахь он нашёл уровень свои возможности, свои знания показать. А где там знания были? Я не увидел, там знаний не было никаких. Там просто были наезды. Наезжал, что-то непонятно, оскорблял, вообще не по сезону совершенно залетел. И Платона читали, и Сократа читали, и про демократию знаем. Более того, она эволюционировала, она развивалась. Уже 5000 лет назад в Греции люди собирались на специальной площади. Она есть сейчас географически, она существует, сохранилась, где собирался простой гражданский народ, уже обычные граждане, там дискутировали, там были специальные тумбы, на которые любой, кто хотел, мог выйти, транслировать свои мысли, довольство, недовольство, это обсуждалось, там принимались законы. Всё там было с демократией неплохо, да, понятно, она не была идеальной в то время, конечно, она и щас и не будет она идеальной. Вопрос в том, что для нас лучше? Мне кажется, демократия для нас лучше. А эволюционировать будем по ходу, и без него справимся. Цхьа проблема яц. Платона читали, Цицерона читали, всех читали, и читали, и читаем, и будем читать, и знаем, и разбираемся. Не проблема. Можем подискутировать на эту тему, если он хочет. Артур марш, Артур марш. Делера маршалла, маршалла шуьга. Он как мазохист, ол царе, садомазохист, он любит, и когда его оскорбляют, там, сам оскорбляет, ну, это жёсткость, это ему нравится, вот это, он удовлетворяется от этого. Как эта болезнь называется? Мазохист или садомазохист, не знаю. Мы же не говорим о демократии как о панацее от всего. Рая на земле вообще не существует. Там, где есть человек, это невозможно. Будет проблемы будут, у всех там своё дерьмо везде полезет. Так, человек так устроен, такая природа. Здесь вопрос не, мы не идеализируем демократию. Мы просто говорим, что она нам подходит больше и лучше, потому что только в её системе может развиваться свободное общество, где каждый человек имеет свои права, где он защищён законом, где ему не рубят руки, головы или ещё что-то. Есть закон, есть системы, есть институты социальные, юридические, ну и прочее, ещё их перечислять нет смысла. И в этом смысле демократия пока лучше человечество не придумало. Если он умный, пусть предложит что-нибудь. Но точно это не шариаты, они нам не подходят, если мы хотим быть цивилизованными людьми. Кино маца гур ю вайна? Мы думали, это шариат самый важнейший там. Основной закон Конституции ислама для Чечни. Или это не так? А чуть что не так, где-нибудь прижмёт, никто из них в шариатскую страну не бежит. Все бегут в эти наши загнивающие демократические страны, тут сидят и вещают, как им при шариате жить хорошо. И нас жить учат. Такие интересные ребята, конечно, очень. Мы так любим жить это в другой стране и у себя строить шариат. Забар. Шайтан кино, Артур. Забар еш он. Кино делается. Марша вогӀийла. Тесла и Корбан Даллас, и эшар хезий шуна керла юкъа яьлла йолу? Иман чӀагӀдеш йолу. Сан ца хезна. Аша тахана дийнахь лехийтинарг ю иза? Ю, ю, ю. И чӀогӀа дика ю, чӀогӀа. Вот Артурик оцените, иза Артур музыкант ву, пусть он оценит. Цундела хаьттинера-кх ас, и хезий те. Не, я не слышал. Лакхийта хьовсур ду вай. И проголосуем. Ас дӀайоуьйту хьуна. Кстати, где Макс? ГӀиш ма вац вай, поэт-песенник. ДӀаяйтина шуна, ИбрахӀим, хьоьгахь ма яра и, кху чохь вуй? Хьалатен. Шо, со жин занят ву ас, попозже ца латехь. Артур, хьо марша вогӀу, Тесла, массо марша вогӀу. Жимайна. Марша вогӀу, Ибрахим. Как дела у тебя? Нормально всё. Держишь оборону тут, да, я смотрю? Да, сейчас. Один из, скажем так. Да, тяжело тебе, я вообще восхищаюсь твоим терпением. Даллас, ас дӀаяйтина хьуна эшар, если что. Кху чохь лата еза, аьтту болчо суна лата ца. Теслега дӀаяийта, Теслас латор ю. Время конец. Хизийский телефон. Нет, тоже не работает. ИбрахӀим, хьоьга дӀа ватталур ярий? ИбрахӀим занят ву ма элира цо. Ца хеза сан, дӀахедаш ю хӀара связь, дӀахедаш ю. ИбрахӀим занят ву шен цхьана хӀума доцу. Шен возможность хилчарна цунна тӀеюллур яра и бакъдерг аьлча. Дуьйцу халифа вена, халифа. Халиф мичахь ву, халиф? А, слышу, да, слышу. Халиф, марша вогӀийла, и ас хьайна тахана дийнахь кхоьссина хилла эшар хӀоттийна, бисмилла. 50 евро хьадайта счёту, Маша, Алла реза ду. Бам барон чу вен хьо лоьхуш. Кхин 50 евро делла ас ма ца кхоьссинера хьуна. Хезаре, хӀун ала цунах, первый олуш дерг хӀун дара вайша? Пупкар. Пупкар, педофил, прапорщик Бамба. Позывной. Точно. Аса. Прикинь, жизнь Бамбы закончилась на прапорщике. Не хватило, да. Просто от прапорщиком был, остался. Пупкар, а Хазар, знаешь почему? Хазар, знаешь почему? Потому что он педофил, прапорщик, пупкар, Бамба. Да, да. Халиф, со хезий хьуна? Хаза, хаза, бохча сабаде, дӀахӀоттош. Аллах да. Хазам, хазар сун кар ма ца. А, дам ца яхлер вешин ча. Дела, аса хьоьга кхоьссари, хьайга кхоьсса, хьоьга ас ма ца кхоьссари, хьоьга аса ма кхоьссари. Ибрахим сайтан. Ибрахим сайтан хир ю, сон ца ваьа. Шу пайхамар хилла, шу пайхамар. Дуьнен чохь ша йоккхучу хенахь, къемат хӀотталца. Чтобы не ждать, я уже сам готов написать эту песню. СМИ-гам ца кхоьссар те ша бухча, я айту кхоьссар, кхоьссар, СМИ кхоьссар, ас Корбан Даллас вуй, цуьнга а кхоьссина шуна ас и цо переслать йича, и шен лички чу а хьаьжна. Дуьнен чохь ша йоккхучу хенахь, къемат. Сабаде боху, ас лички яздо. Ас ен соьга, ас дӀайоуьйту хьуна. Накхача. Хьая. Хазар хьаьжа маьрза дари. ДӀаяйтина, дӀаяйтина. Ӏавоч, дуй, сингаттаме доцу. Плывет земля в океане, на древней спине рыбы Нун. Тебе разложили в Коране, не смей злить её, говорун. Когда летишь на бураке, то ветер по курсу ост-вест. За уши пророк, держись крепче, наш первый полёт — это тест. Эй, вперёд, мой осёл реактивный, летим, альхамдулиллах, такой самолёт креативный, я вижу Кудус, иншаллах. В Медине есть чудное место, колодец Халяль-Буда. Мы воду бросаем, помоем её, она снова чиста. Арабы лучшие люди, курайшиты вообще лучше всех. Другие нации хуже, достоинство рода твой грех. А, вперёд, мой осёл реактивный, летим, альхамдулиллах, такой самолёт креативный, я вижу Кудус, иншаллах. Куманический куб. Стал камень чёрным в оправе от тысяч преданных губ. Религия лучшая в мире, прекрасна с разных сторон. А если ты не согласен, в обойму я вставил патрон. Вперёд летим, альхамдулиллах, такой самолёт креативный, я вижу Кудус, иншаллах. Ля илля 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 Аллах. Ля илля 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 Аллах. Ля илля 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 Аллах. Вперёд, мой осёл реактивный. Божа, иза гере новый вариант. Говорят, Артур, мне кажется, сейчас ты скажешь, что твой японский оскорбляет мне слух. Нет, сделано хорошо, и спето хорошо, всё отлично. Не, не, иза яра, иза яра. Это просто я другому отправлял, перепутал. Бехк ма биллиш. Цхьа ца кхетта со цигахь. Другие нации хӀун ю бахара цо? Курайшиты, арабы лучше всех, среди них лучшие курайшиты, боху. А если ты гордишься своей нацией, то для тебя это грех, боху. Баркалла. Самая лучшая религия, разносторонняя религия, боху. А если ты не согласен, то я обойму заряжаю патрон, боху. Ничего себе, Асхабе надо. Вот так тебе, ДД. ХӀун эр дара, музыкальный критикаш ма бу вай кху чохь, хӀун эр дара, нормальный береш юй, Тимур Муцураев вац, цунна аз а хӀоттийна яйеш ю аьлла, хета суна и дац, и дагадеанера суна иштта под гитару. На бураках берут Иерусалима, да? Бохчо, искусственный интеллект юкъахь ю? Тесла, ас йина яц, короче, и йина волу накъост вац, цо я слова записал боху, потом сгенерировал и исполнил боху. Иштта объяснить дира цо. Какой он использовал, не знаешь? Я не знаю, но я могу спросить. Именно и белхаш деш ву, если что-то в этом плане тебе понадобится, в любое время обращайся, я помогу, чем смогу, бохуш вара-кх иза. Цхьа проблема яц цигахь. Если у тебя есть слова, даже если у тебя слов нет, он даже может тебе их сгенерировать также. Ну, суна и леле ца хаьа, ну, оцу накъосто любой, и вай аьлларг дийр ду ша боху вайна цхьа оьшург хӀума, оьшург хьаэлча, и дӀайохьуьйтур ю-кх вай цунна, е аьлла. ХӀара иштта цхьа пробный вариант ю боху юха, и вай цӀахь хилла болу и ши тӀом бац, оцу шина тӀамах лаьцна а, короче, язйина цхьа движение йийр ю ша бохуш вара и. Иштта идея ю шен, короче, пока сырой ю и, но ша я дагахь ву бохуш. ГӀазкхи ву и, и харцо ю вайн тӀехь лелийна йолу полностью, кхеташ ву и цунах, чӀогӀа реза а вац и, чӀогӀа дуьхьал ву-кх и цу хӀуманна, массо а хӀуманна. А 7-8 месяцев назад йинарг, ас йинарг а хила езар кхуза. Буду экшн, посвящённый. Сейчас я попробую поискать. Искусственный интеллект. Ша. Заман, кто там шепчет за окном? Айзут идут, айзут идут. Ай, чпок. И тут, как тут, летит, как карнавал, шум, как будто шквал. Кто там, кто там? Айзут идут. Музаман, музаман. Музаман, музаман, держи дверь, спасай диван. Айзут тебя чпок, чпок, и весь дом вверх дном. Музаман, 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 музаман. Свет в глазах, О, цхьана маьждиг чохь цхьа нохчи вара-кх суна, цуьнан цӀе ца хаьа. Цо ца бахара, Прокин Музамма олу, шена цара дийцинарг дийца а ца лаьа, цара чӀогӀа гӀомаш дийцара цуьнан бохуш. Цунна хӀума аьлла а дац бохуш, ма дуьйцу цара, хӀокхахь хӀума ма боху цуьнан, хӀумаш алар ду. А Музамма боху, переводить, нечестивец, вообще дукха гӀомаш ду-кх, иза юкъадогӀуш дац, иза дешан юкъе дац. Со Музамма ма вац, со Мухьаммад ма вай. Вийла чӀогӀа лой иза олий дац иза. Ша цӀе веший ша дуьйцучух. Со Музамма ма вац, со Мухьаммад ма вай. Pas de rentrée des classes ce lundi 1er. Да, эшар хӀума язъян дагахь вац хьо кестхено. Слушай, на самом деле написано много, я просто постарел и уже не вижу такого, у меня интереса нет к этому. Не знаю даже, нужно ли выпускать это, так в стол записано, есть. Просто не знаю, по-моему, я уже всё, мне уже не интересно это. Я переключился на кино, музыка никуда не делась, я просто реализую её теперь в другом виде искусства. Кино без музыки — это важный элемент в кино. Поэтому просто в том виде, когда это было, я когда был молод, мне это было интересно, уже это давно прошло. Я это всё переболел. Не знаю, нужно ли вообще эти песни выпускать, делать. Прикинь, если ты напишешь такую песню, такую жирную точку поставишь в своём таком именно вот музыкальном творчестве, как бы, и она будет про вот Радио Марш, про Теслу, про Халифа, и там будет строчка: «Чеченец, там, ну, типа, настоящий чеченец, никогда не мусульманин», бохуш, ма фурор хир яра цо, ма фурор йийр яра цо. И в конце Макс попадает в кадр, и со спины юьхь ца гойтуш. И он срывает тюбетейку и эти чётки, и потом рвёт вот этот коврик для намаза и уходит вот в такую песчаную такую бурю. Зорг, ты слышал? Да. Ещё раз, критика ислама, они критикуют ислам с моральной точки зрения. Потому что если было бы в исламе разрешено, если бы было бы в исламе разрешено и прямо в Коране написано: «Как только вам исполнится 14 лет, дайте себе в зад», то мусульмане это делали бы. И если бы ты им сказал бы: «Вы что творите, это же ненормально», они бы спросили: «А с чего ты взял? Где это написано, что это ненормально?» Бог сказал, что это нормально. Всё. Ты откуда знаешь, что хорошо, что плохо? Сказал Бог: «Долбитесь в очко». Это значит, субханаллах, истинное, то, что хорошо. Бог наш лучше знает, что для нас хорошо, чем твоя наука, чем вы, кяфири, твои научные учёные и так далее. Поэтому нет смысла ислам критиковать с моральной точки зрения. Но этот приём, момент, я использую, когда более-менее с моральным человеком общаюсь. С моей точки зрения. Я считаю чеченскую мораль пиковой человеческой моралью и, соответственно, горжусь тем, что я чеченец, но не призываю других принимать чеченскую мораль и не сужу других людей с точки зрения чеченской морали. У каждого народа своя мораль, как бы, и неправильно судить другой народ с точки зрения своей морали. Тесла, ахь хӀун элира юха ала?